power. Emwa ne ọ sikẹ mẹ, emwa na. E power ne uwẹ ghi mẹ do gha dee ne irẹn yọ. Eni power, EA7 ọghẹ na ka wa ladian. Power called my own blood brother. Ọni na vbe tama EA7, ẹni wẹ na ladian. A vbe viọ picture, even Enogie picture was even there. Emwa ya nọ ghi la owa na. Na viọ picture iran rre, emwa ni mẹ wa rẹn ọ la owa na. That is what I did. Ọni emwi ne I ru. Emwa ya nọ ghi fi owẹ la owa na, I na viọ picture ya fẹ, I na viọ ye emwa. Erriọ a ya viọ ẹ wẹ Ẹdo, ẹ i na wẹ all these things ni ta na. Ekene imẹ ma ku emwi sẹ ẹdẹ. Because ọmwa a push ọmwa, ọmwa ni ọ sua ọmwa to the moon. U ya ru emwi ne ọ ma, emwi ne ọ wegbe ne u ma ru dẹ. A ru imẹ na. Ọ ye emwa na sua wẹ, sua wẹ, sua wẹ. They will push you to eke ne uwa na miẹn emwa ni wegbe ne ọ vbe sẹ iran. Erriọ a ghi ru imẹ sẹ na. Erriọ ya nọ ta khian. Ẹ mu Ẹdo. This is outside Benin. A na nọ ta vbe ya. Erriọ iran wa ya mu the same woman na, Power. And the very day Power came to this house, that was my daughter's birthday, 10 years birthday. The princess na wẹ ma na miẹn okhuo na, irẹn fi cake. Irẹn ọkpa ma tie, ma ma tie ọmwa vbe. So, I na tie na gẹgẹ ne u ya dee, ọ wẹ ọmwa ne ọ khian ye imọto mu irẹn rre, ọ wẹ ọ rrie iwinna, ọ wẹ ọ ma rre, ọ wẹ odẹ fo ọ ya close, ne I la rhie ighẹ fi cake o, I na wẹ princess khẹ wẹ, wẹ wẹ ne u gha dee. Ọ na wẹ irẹn khẹ wẹ ne ọ do ye imọto mu irẹn. Ẹghẹ ne Power i ya rre, ma ghe Power na gha nọ, ma vbe ka rẹn tẹ. Erriọ ya ye imọto mu okhuo na die owa mwa. Ọ ghi ra, I was even surprised to even see this guy, ọ tota ye ipalọ. Evba ni na ya mu ekeki ladian, I na viọ ghe miẹn okhuo na fẹrẹ na kun ipalọ viẹ ni si, iran na wọn, iran eva kpa ẹkan. Mẹ ma vbe kue tie Power, iye Melissa kpa ẹ i tie. Ọ ghi dọ na wẹ irẹn miẹn ọna ọ mu irẹn rre. E Power mu irẹn ẹghẹ ne irẹn i mwẹ license, Power na gele mu ẹn rre. Erriọ ima ya gbọdẹ gbọkẹ. I even do live, Epa even do live that day. That was the first time wey Power take dey enter this house. From there, as ma ghi guan, ne Epa ya ru live ni, Power na ya gbe vbe live video ghe Epa. Evba ni nọ si imẹ na i tie mẹ wẹ a, mama ovbi iye, wẹ ma mwa ne ọ rre ipalọ uwẹ ni na, ẹ o brother. Dọmwa nọ ni khin, ọ wẹ ovbi ẹkpẹn nọ, ovbi uzẹbu, ọ tie baba vbe nọ, ọ i relate te baba, ọ vbe relate te mummy, te uzẹbu na, I ma rẹn. Ọ wẹ ọtuẹn nọ, I ta te nẹ ẹse, na wẹ ma brother, ọtẹn na wa drop. Erriọ ima do ya tie egbe ọtẹn. I ma rẹn ẹdẹ, I ma rẹn Fra Adam. Mẹ ke do travel, I kevbe do kpa ye owa rre, ya vbe ye ogbe, I vbe ye side iye mwẹ uzẹbu, ya vbe ye uzẹbu, I vbe ye ogbe, I ma miẹn egbe face vberriọ. Emwa ne iran wa ta wẹ irẹn, azọ te iye mẹ, ọ gha re Bra Kasala ni rre London, deba Epa Samusẹ ne ọ rre Netherlands, deba Bra Gbakpan, ovbi Epa Go Slow, late Go Slow. Ẹhẹn, ẹ i khian ta wẹ irẹn vbe owa, eni ọ gha re my blood brothers vbe owa, etie mọsi, ọnii na gberra. So, ugbẹn vbe ọtẹn mwẹ ghi tama mwẹ nẹ wẹ ọtẹn mwẹ nọ, I really just take it on. Ovbi uzẹbu nọ, obọ ọkpa, ọ na vbe do gha gie ra, this same Power na wẹ, ọ nọ biẹ mẹ ma rẹn rri irẹn na, I ma rẹn ra, ọ wẹ irẹn ne ọ vbe a gie ẹghẹ na wẹ, a biẹ ẹre a gie ẹghẹ name na wẹ, but I ma rẹn a gie ẹghẹ ne ọ khin, but irẹn vbe ogbe aro vbe a gie ẹghẹ, ọ vbe a gie ẹghẹ. I ma mwa na tie a gie ẹghẹ ni, I ma rẹn evba, but irẹn ni ni. Ọ na wẹ ovbi ẹre irẹn khin na wẹ wa o, na wẹ I ma rẹn. Ọ na wa ituegbe, erriọ ya suẹn. Then this same woman na ghi ye Melissa na, ọ na ta ẹmwẹ ọkpa ma mwẹ wẹ, Power ọmwa ne ọ wa like iku nọ, wẹ wa vbe invite uwa vbe iku, wa vbe a tie ẹre. Ọ vbe do a lele uwa, I do a bọbọ, I na wẹ problem i rrọọ. Ọ na tie mama de ni nọ ni wẹ vbe Facebook, I na wa vbe add mwẹ up, ma na vbe exchange number. Ọ vbe tie mwẹ ọgbẹsẹ, ọ vbe tuọ mwẹ, ọ vbe tie mwẹ ọgbẹsẹ, ọ vbe tuọ mwẹ. I ghe vbene ọ ya, ọ wa gbẹsẹ ya ọni fi phone yan, ọ wa rre lẹ, ọ wa tuọ mwẹ, mama call, mama imọ vbo, vbene ọ ya respect. Mama, wa vbe miẹn okhuo ne ọ maa ne ọ mwẹ uyinmwẹ, u vbe mu ne irẹn o. Na wẹ worry, my brother. I gha miẹn ọmwa ne ọ mwẹ uyinmwẹ, ne egbe ọkhọ, I gha vbe tie wẹ yọ. That's all. Ọ tie mwẹ every time, ọ vbe nọ, mama, ma vbe miẹn okhuo, I gha miẹn okhuo, I gha tie wẹ yọ, worry, my brother. U tama mwẹ nẹ, u tama mwẹ nẹ. Don't worry. I na ya ẹko, emwi ne imẹ tama uwẹ na, wa wẹ birthday ovbi mwẹ ni. Princess is 14 years now. Wa ke 14 years ka, it was 2021. Princess gba vbe 10 years. Uwẹ ghẹ ni, either we first corona, ye second COVID-19 na like 2021. So uwẹ ghẹ ni na, a na ko do wẹ, ẹhẹn, ọ vbe kpa nẹ, uwẹ ghẹ ni gha nọ. A i vbe tie emwa la owa sef, uwẹ period ni, uwẹ ghẹ COVID ni, a i tie emwa la owa. Ọdọ na mu lele egbe rre, erha ima miẹn sẹ. But ya mwẹ te emwi ne I ta na, a na do gha ku zẹvbe ọse, zẹvbe ọtẹn, a vbe a rrie party, a vbe tie ọnọna, ma ya vbe gba vbe a khian. Ugbẹn eso, ọ vbe wẹ party na, invite irẹn, ma wo ke ma miẹn egbe vbe iku. Iran vbe ye Melissa gba ọse, mẹ ma ka rẹn. Ọ mu ẹre mẹ na rẹn, mẹ ma dẹdẹ ka rẹn vbe owa, ọre ọ na gie egbe ọfo. So, ẹ na do mu one lady friend mwẹ ọkpa nẹ. Lady friend mwẹ na tama mwẹ wẹ ovbi ọkhan kherhe nọ, a ye ne na wẹ school son. A lele ne na ije, ibiẹka na khin na na. Iran na ya wẹ school, a gie na ru, a mu camera, a rhie ikua wẹ ne ọ na wa video ọmwa ne ọ mu ẹkpo lele ọmwa vbe iku. So be it. Agbọn ya na ku. Na ta na, lady friend na, irẹn ma like vbene ọ ya ru, ovbi ọkhan na khin, irẹn ma need ẹre. Ẹ ne ọ khua irẹn re, small fish na khin. Erriọ ọghe lady friend mwẹ ni ya dee o, ọ na do rhie fua. He become MTN's wife. Erriọ avbe MTN ya, erriọ wa ya mu ohu. Nene emwi o, enọkpa o, enọkpa na. Ọ ma rhie wẹ, okhuo ne ọ gele wẹ ẹmwẹ ọmwa, ọ na ghe ru ovbi ọkhan, forget ovbi ọkhan ọre nọ wan. Vbene u ye, erriọ ọ ya accept wẹ. Vbene uwẹ ye, erriọ ọ ya accept wẹ. Ọ ghi wu kere ne irẹn gbe, uwu standard irẹn, uwu level irẹn. Utuẹn ne irẹn gbe. Ọ na rhie, ọmwa vbe mu ọmwa ne ọmwa, ọmwa ne ọ vbe mu ọmwa ne ọmwa vbe, never. Ọmwa mu imẹ ne Eddie Murphy. Mẹ believe wẹ de te ọmwa yi mẹ Eddie Murphy, ọmwa ni a vbe rhie imẹ rinmwẹ. Ọdafẹn imẹ viẹ, ọ mu okhuo ne ọmwa, ọ mu okpia ne ọmwa. Even ọ tie mẹ eso ne ọ rre Facebook, ne ọ i do amwẹ viẹ eva vbe ẹdẹnẹ na, I rhie viẹ eva, iran rre discussion na. Ọdafẹn imẹ, ọ mu ẹn ne iran, ọ mu ẹn, ọtian Jebo ta na, ọ gha Jebo, ọtiọnrẹn ne okhuo. Ọdọ ne ọ gu ẹre vbe owa, Eddie Murphy, ọ mu ẹn ne ọ hook iran up, but odẹ ivbi eva, iran ya biẹ ne egbe. They have twins, they have children, a lot of them. But they are still staying together, they are still living together. Ọ ma ghe wẹ, u ye tuẹn, u ma sẹ level yẹn, u ma sẹ standard ọghe yẹn, ọ na rhie wẹ fua. Uwa na yin, uwa na ya mu. Wẹ ma kherhe, wẹ ma kherhe egbe ne ọ re irẹn nọkhua ni. Irẹn ni digba gbe na. That's a big fish to you. Irẹn ni nọkhua ni, ọ digba gbe ne uwẹ na. Emwi ne ọ sọ na egbe ọmwa re, emwi ne u ye kherhe, vbene u vbe ye sa ini, uwẹ wẹ ye mighẹ mighẹ vbe otọ. Emwi ne ọ vbe fit wẹ ọ khian vbe follow. A ghe emwi nọkhua wẹ ru vbia, and emwi nọkhua ni, ẹ sẹ uwẹ obọ. A te introduce emwi nọkhua ni nuẹn, emwi nọkhua ni ghi rẹn te lele wẹ. Ọ wẹ, you are so clean, you are so, ọ wẹ u tuẹn igbe. Ọ wẹ u ma sẹ standard ọghe irẹn. Ọ wẹ egbe ọmwa ne irẹn think. Ọ ghi, ọ wẹ u vbe ye ọmwa ne ọ khian vbe a fi 419, control, control with style. Ọni na bolo fua vberriọ. Erriọ ya like family na. Erriọ na, April 25, a surprise birthday ne iran ru mẹ. Precious Meg, ọ viọ ghe surprise birthday ni. I ma tie okpia, I ma tie okhuo, I ma tie ọmwa rhọkpa. Epa wa ru life. Even wa vbe nẹ erha ne ọ rra na, ọ vbe tama wẹ, a ma vbe tama irẹn, e life irẹn na vbe miẹn, irẹn na vbe a dee. Erha decent power vbe ya miẹn vbe life, ọ na vbe rhulẹ vbe a dee. Ọ rre egbe iwinna ni, ọ vbe mu rre. Ọ vbe mu egbe iwinna ni rre. Erha ọ ya piẹ gogo, ivbi mọ vbe kuekie ẹkhu nẹ sef. We were surprised to see him. Okhuo ne ọ wẹ ọ biẹ ni, ọmọ ọmọ lẹ, epa mwa ne ọ gha gu ẹgbin na yọ. Even iran vbe te vbe ọmọ ni, I ka wa vbe khuan ẹwa, epa na wẹ ma vberriọ, ukere boy ne ọ vbe uzẹbu nọ, ọtẹn na, ẹ o. Ọ ya ta plan sọn vbe. Ọ ke do mu ẹko na ghi khuo ni gbe iran zabaku, fili iran kua, you were not there. Mẹ ni sọkẹ ma rre evba. E plan sọn wa gha ma do ya ta, ne agbọn do a ta wẹ wẹ support evbi dan. Emwi ne uwẹ gbinna yi, A do a mu ẹgie uwẹ wẹ, ya do ladian vbe platform wẹ ni do guan. Ọ do rẹn wẹ maybe uwẹ do dey against, you are against it, you are happy over that something ya o. Epa na wẹ, ẹ o, e baby mama sẹ ọghẹ ya fẹfẹfẹ, irẹn khian na ne ya de ne iran viọ ọmọ rre, ne iran do wẹ, ne ọ ma ghi viọ ọmọ rre, uwẹ ghẹ yan oyan ọmọ. Na wa vbe vbiẹ obọ, ọmwa ne ọ ghi mẹ control ọdafẹn mẹ na, mẹ ọ tama emwi ne ọ ru. A ye do egold mẹ viọ, the same epa kha wẹ irẹn ye owa, I na khama daddy a rrie owa. Ovbi iyuẹ wẹ election na, ọna ẹmwẹ vbene u support. You just go home. With you, with you going home, a victory, ọ khian ya rrie ke odọ rre, you are going to bring happiness, bring congratulation. I na wẹ I ta ẹre nẹ, wẹ vbe tobọ, wẹ vbe ta, wẹ vbe gba sẹ, you go home, ya airport wẹ. Ọna ẹghẹ ne a ya gbinna nẹ rẹ, ọdafẹn mwẹ ya kpa. A do ya mu ọna rrie airport. Meanwhile, irẹn sẹ Nigeria, irẹn gha tie iran na lẹga, they don't want to tell you the truth, frank. Ọ si ẹbọ bun gbe vbe egbe uwẹ nẹ. I ma ni dẹgbe do a di ba na ka tie. That conversation that that useless woman sent to you, I gha rre the other line, ọghe epa. Ẹ mẹ ọkpa, ma ya gha bun vbe line, ma wẹ ne epa tie ẹre. Everything iran vbe pata, mẹ vbe mwẹ vbe conversation. Mẹ vbe mwẹ, this woman, ọmwa ne ọ record nọ, even ọ gbe boyfriend ẹre, ọ record rre. Ọ wẹ emwi dan da boyfriend, ọ record rre. Ọ khian useless boyfriend agbọn record rre. Ọ khian deal with okpia, irẹn record ẹre viẹ ya gie epa. Vbene okpia ya lalọ he ye, ọ record ya gie epa. We know she's always record. So, ọ sẹ mama na vbe fe egbe wa nẹ. Eke ne irẹn na ti miẹn opportunity ya la owa na, ọ re wẹ ovbi mwẹ ma kakabọ ghe ọmwa ne ọ dee. De te ọ kakabọ mu ọmwa ne ọ dee wẹ, emwa na re police. Iran ye ẹwu kẹkan, ovbi mwẹ ọ biẹ kugbe, ọ kẹ ya biẹ kugbe. Wẹ iran dee ni, irẹn na wa kie ẹkhu ua, ọ na gberra la, ọ wẹ iran so unu ro nẹ, irẹn kevbe bu iran dee wẹ, vbe uwa gualọ, erha irẹn vbe iye irẹn vbe owa. Ọ wẹ na wẹ ne irẹn rhie phone, ne irẹn tie erha irẹn vbe iye irẹn. Ọ wẹ ne iran wa miẹn phone, iran na wa dọlọ, iran na ka wa zin phone ni ye ẹkpo. Ọ wẹ dẹ ne iran na mu ebọ ọkpa ma rẹn, iran na gbe family of Idahosa, ọ wẹ na vbe ọ ghi, ọ wẹ financial, ẹ vbe ọ sunu, wa re financial, erha irẹn vbe iye irẹn rre owa, ọ wẹ the next thing, iran na wẹ ne irẹn wa answer, iran na wa viọ obọ da egbe kẹrẹ. Iran viọ obọ da egbe kẹrẹ, erha iran ya viọ obọ, iran wa ye emwi ọkpa ne ọ tight, ne ọ ye vbene a ghi wa ya, iran na ya gba obọ, iran na mu ẹgbẹe ra kitchen na. Ọ wẹ irẹn ye vbe rre emwa ọkpa ne ọ mudia ke irẹn ne ọ rhie osisi ke irẹn, ọ ni na tama iran wa guan, irẹn wa blow irẹn. Ọ wẹ iran na biẹ ẹkue kitchen gbe. Vbene iran ya viọ emwi ẹre ya, ọ wẹ irẹn ye, iran signal nọkpa, nọkpa na wa vbe rhulẹ lele iran. Ọ wẹ iran na gbe irẹn obọ ni na, and irẹn ye small boxers, irẹn ma ye ẹwu yọ, ọ kẹ irẹn ya rhulẹ lele iran. I na wẹ thank God vbe mwẹ, u ma vbe rhulẹ lele iran, iran ya fi ọgine step, ghe te uwa tie ye iran egbe. Erha wa la owa, vbene I wa la owa, ẹkpo ọkpa ni mu ladian ba ni wẹ ima ya yi ku vbe Netherlands, I na wẹ iran na gha Hollandis. Imọto okhuo na ma lo, then our car ma ma, imọto ima na rre ọghe mechanic. So ima da vbe dọlọ emwi ne ọ rhia yi, ọ ya wa vbe dẹgbe te na wẹ epa, a ghi dọ wa ya ni mechanic. Erha epa ya yi imọto ni ni mechanic. Mama miẹn mechanic wan naira. Imọto e jeep, that black jeep ne epa ka fi. Epa ya ni mechanic ne ọ rre ọkpọ owa vbe emwa. Mama miẹn 1 naira. Ọnii na gberra, a ke do miẹn epa do de best. Unu gba do iwe chop iyọ vbe owa. U kpa ẹkan rre nọ, mẹ ọ vbe tie wẹ. Mẹ ọ vbe tie wẹ. I na wẹ la wowo, wa fi wa ke iwinna de la ladian rre, ya wẹ chop ivbi iyoko wa, lady rri iyoko wa. I do ya wẹ chop yọ, igho mwẹ ya wẹ chop. I dẹlẹ emwi ne ọ silẹ ye unu rre, emwi mwẹ na silẹ la wa fo. Power wẹ e ye 50 euro ne imẹ dia. Power wẹ e ye 20 euro ne imẹ dia. Eke ne iran na kha wẹ, ya gbe vbe iku, u rhie wallet la do fi 10 euro yọ rọnmwẹ. U de gbe vbe fi ẹhẹn, ẹ a vbe a kha wẹ, ne I na rhie iku vbe zẹdẹ a vbe fi 10 euro yọ rọnmwẹ. U vbe fi 5 5 euro eva yọ rọnmwẹ, I vbe rrọọ. Power emwa na wẹ na do a re utọn mwa. Wa mwẹ problem, u mu a die emwa. Egbe ma na khọ wẹ, u mu a die emwa. Power wẹ ta accuse wẹ, power ne pa, Eddie Murphy ya tama uwẹ wẹ, wa la emwa na do ra. It's going to 1 month now. Eddie Murphy da sẹ owa. Ọ ma he sẹ 3, 4 days ne ọ gbe vbe owa, ọ na tie wẹ wẹ, ghe ne I wa miẹn ẹvbo ne u ya mu ẹbọ, u na wa ka tie iyuẹ nẹ. Iyuẹ ẹre ovbi irẹn ma ra dẹ, Eddie Murphy na tama iyuẹ wẹ, ẹdẹ ọkpa suẹn yi, wa wo wẹ ma ra dẹ. Ẹdẹ ọkpa suẹn, ẹ iyuẹ na wẹ, emwi ne Eddie Murphy, iran so ladian o, irẹn rhie live video ya so, I was waiting for that sharpness on social media. I didn't see your mother shout on social media. Iyuẹ ma ladian do go. Iye gha ta wẹ te iran do so ma agbọn. Emwi ne ọ sẹ ne I na mu ogun dẹgbe gbe iye vbe nodẹ. And iran ye dẹgbe vbe mu ogun gbe ẹre na. Eddie Murphy was talking to that woman. I was online. My mother was there. A lot of people was there. Danmwehọ. Then this same useless boy, iye khian ta, iran so, iran so ma agbọn o, a mu ovbi iran yi o, e media iran na ya so, ya so vbe media. E media ni iran na vbe fun. You go to media and so, wẹ a vbe ẹbọ ne ọ fian agbọn vbe na, eni iran Prince Edwin Idahosa, eni iran yọ, yọ accuse owẹ. A na vbe miẹn eni owẹ vbọ. Wa vbe ru mwẹ iyọ vbe nọ, iye na wẹ, irẹn mwẹ iyọ vbe, Osanobua kpa ye tuti, a la dura yẹn. Ọnọ, emwi kemwi ne uwẹ ghi rẹn, uwẹ mu ẹtin yan. Wẹ ya wẹ, wa mọtọ gbara. U mẹ wan ẹre Frank Victor ne uwa di iyọba di iye ẹvbo, ne uwa mu iyẹrẹ vbe agbọn, ne a yi iyẹrẹ gba gie otọ. Frank Victor o, okay. Uwa accuse emwa, these same two people, they bring this, emwa ne ọ ghi ya ku o, a danmwehọ, ọ wẹ Isọkọnsiẹzọ for 2 years. Isọkọnsiẹzọ for 2 years, iran eva na ku. This same useless boy went to your platform and talk. This same woman sent the conversation between me and my husband. He sent it to you. Ivbi agbọn ni rhie ughe, ivbi agbọn ne ẹmwẹ ma unu, ivbi agbọn ni ma ora ya ghe ughe ne ọ ma. Wa do ghe o. Wa do ghe Frank Victor o, vbene ọ ya connect with Aghoji o. Wa do ghe Frank Victor, vbene ọ ya deba Aghoji rria ẹre. Wa do ghe Frank Victor, vbene ọ ya ti oppress ọmwa miẹn ọre emwi. Wa do ghe Frank Victor, vbene ọ ya ti gbe ọmwa miẹn ọre emwi. Wa de o, ivbi agbọn mwẹ ni rhie ughe. Wa de o. Wa do ghe Frank Victor vbene iran ya oppress emwa ẹre o. Hey, Frank Victor, wa ni vbe khian ma wo. I'm just saying it. I wa gu ẹvbo guan. Then this same person told you on your platform. Frank Victor, mi boy ya, mi boy ya, yo wa ma. This same person told you that. Iran vbe okhuo na ku for 2 years. Isọkọnsiẹzọ. This same woman. Ọ na send a conversation iran vbe pa. Ni ma vbe ya rre lẹ, ma gha danmwehọ vbe ẹdẹrriọ. Vbe ọ vbe tama epa wẹ ne epa tama irẹn wẹ ne irẹn sorry. Ima te wẹ ne a rre ẹrọe, ne ọ ya ẹko viọ emwi ima rre. Ne a rre epa na tama okay, ne ọ de ticket ne ọ die owa. Ma ya gha rre line. Ma ya fẹfẹfẹ gha rre line danmwehọ. Ma ya gha rre line danmwehọ vbe conversation uwa vbe pa. Ma vbe ghu record, epa vbe record wẹ. Ọnii na vbe gberra vberriọ. Okay, these same people came to you now. Do tama wẹ wẹ iran ku for 2 years. Wa ghe o, nodẹ na. Iran eva gha rre one platform ya guan. Iran rre one platform ya guan. But e platform ne iran gha rre na, platform e Frank Victor. Frank Victor na interview e Power. After he interview Power, then that woman now send conversation between and Epa to Frank Victor. This is the people ni awe iran ku. Wa wa hẹ egbe uwa. U miẹn emwi ne ọ khian wi uwa. Mẹ gha rrie ọghe uwa, I na rhie ba ọghe mwẹ vbe owa mwẹ na. Ovbi okhuo na wa. Wa tie. Ovbi okhuo na wa. Vbene uwa tie ne emọ. Tie ne emọ. Iye ọmwa kaka na. Ẹ ti iye gha na nu. Ẹ Frank Victor ka gbe iye. Iye yẹn ni ẹ to ka na nu wẹ de. Ẹ Frank Victor ka gbe iye. Ẹ Frank Victor, iye ma ka rhie igho gie Frank Victor nẹ. Oh, ovbi okhuo. Iye ma ka rhie igho gie Frank Victor. Frank Victor do apologize that you. Hey. Wa so. Oh, wa e boy ni. Oja, but wa nọ emwi ne ọ khuẹ vbe Italy. Ọra nẹ na mẹ te do ẹre. Oja gbọn jẹ ye boy ni. Lagos, Lagos airport. If they picture wa, they buy new wa. I publish ẹ. ITV a publish ẹ wa. EPS a publish ẹ wa. Eni a wa ni. Wa ni we present, wa ni wa we present na. Uwa dẹghe ne uwa vbe ITV, they buy EBS. A rhie ne uwa rrie airport. International airport. A vbe rhie a rrie Abuja. Except wa ya le corner la, wa vbe ni Murphy face ya rre. Ghẹ vberriọ, ẹdẹ ne uwa la Nigeria, ẹdẹdẹ wa ra la agbọn a ti ma. Ọ wẹ you were in Nigeria, danmwehọ o. Ọ wẹ you were in Nigeria, you look so calm, during your brother's election, u gu ladian, you were advising people whosoever ne ọ ghi arrest ọmwa, ne ọ ghi no oppress ọmwa, you were kicking against it. Ọ wẹ na wa Eddie Murphy, ne ọ arrest ọmwa, ne ọ ya mu ọmwa gin owa. This same Eddie Murphy wa vbe preach love and unity. Ọ wẹ APC na wa ma o, na ghe kevbe ne APC a ya play. Ọ wẹ then, after you now preaching love and peace, wẹ ghi sẹ Germany, na dẹgbe do a yu wẹ. Mẹ ma gie uwẹ wan yan ne uwẹ wọn vbe Nigeria, evba ne uwẹ digest, mẹ na push uwẹ la live video, ne uwẹ do accuse emwa. Ni go la live video. Rhunmwuda innocent people go la live video. Ne DJ Melissa, ne ọ wa ghe rriọ. Ọ wẹ a danmwehọ ni o. E video ni mẹ kpe ni, ne iye Melissa, ni kpe gie Melissa gu mwẹ mwa, ni kpe nuẹn. Irẹ rre iye Melissa, ma gha. Ọni mẹ ma rre lẹ. A rre rrọọ. Emwa ma bu vbe lẹ. Yes, a wẹ ne a rre rrọọ, ne ọ tie a die owa, mbẹ ne I ya tama rẹn, I na wẹ ọ wọ viọ ẹre, wẹ a die owa, dẹdẹ ne uwẹ die owa, ọ ne u rrie owa before election, die owa. Okay. Ẹgui nian wẹ rrie owa, abi ẹre I ya tama rẹn, iye Melissa. This same wicked heart. Ọni wẹ mẹ emwi ne ọ ru. Ọ na ya send emwa na ghẹ gie MTN. Ano. Vbene te a de bẹrẹ iye, mẹ ma gui, this too well. Mudia, ma guan later. Eh? Wẹ na ti burial. Ọ send ẹ get in. Eh, gbe tie osi uwẹ. Wẹ tie. Gbe ya tie osi uwẹ. Ọ invite the January. Ya miẹn ẹ, wẹ ma wẹ phone. Let me tell you something, my people. Ọmwa na accuse. Vbene imẹ wa ye na. Vbene imẹ wa, the gold na nọ mu na. She know how much. This bag wey I still put for this Louis Vuitton, she know how much. No be only this bag you see carry. There is another bag. Be like say that one I use am dey party. I don snap am like this. I will show you everything that she take in my house. She didn't take only gold o. She take Hollandis bags. She take Hollandis gold and bags of your. Wẹ miẹn oyi, ọ vbe Arabo, ọ vbe ebo ne ọ do ra, ọ vbe Hollandis, ọ vbe viẹ ẹkpo, vbe ọ khian ya ru? Vbe ọ khian ya ru? Ivbi agbọn mwẹ ni rrie ughe. Vbe ọ khian ya ru? Vbe ọ ye Hollandis ya sẹ ghe ebo, ebo a vbe si sokoto a? Ọ vbe gu agbada ye egbe ghe ebo a? Ọmwa ni rẹn ta nọ dẹ na wẹ, ọ wẹ iran ku for 2 years, ọ wẹ the same Isọkẹn na, ne ọ rua Eddie Murphy na. Ọvbokhan mwẹ vbe ya gha rre la. Ghẹ ghe ne I ta ni ye Melissa. Ya he sẹ baba, ru wẹ ne vbene uwẹ nẹ emwi ni. Ku wẹ ke irẹn gie uwa kugbe, because ọdafẹn wẹ wẹ khin. I ma he sẹ, ọ yi mẹ, ọ yi mẹ. A gha rre ẹrọ ne ọ tie a die owa. Ye Melissa, vbene uwẹ gha record mẹ, mẹ gha record uwẹ. I ma gha rre ẹrọ wẹ ne u gha die owa. A gui na vbe settle nẹ. Wẹ i kan mwẹ. Ẹyọn miẹn go, ẹyọn ya viọ gold mwẹ na vbe uwu party, gold mwẹ dele. I ma bọ ẹna kpọnmwẹ. Egbe wa wọ mwẹ, mẹ ma understand. Emwi ya fẹ ne u ta, record wẹ. The gold wẹ de vbe iku. A record wẹ. Ba viọ gold wẹ ni mẹ. Vbe iku. I went to the person wey invent. You know, no, no honors. No honors. Ọmwa ni na wẹ iran ma mu award na ghe pa. That iran tie announce that many, many activities that i kua khian ifa na announce. I na okay, but ọmwa ne ọ yan gold na, vbe ọ ya ghe irẹn lost gold, ne ọ do kpa vberriọ. I na okay, mama, this agbọn, e gold wẹ wẹ ọ na wẹ ọ ma wi. I na vbe ne Rabi, Star Rabi, e gold wẹ wẹ ọ ma wi na. A ghi yan gold, I na sẹ gold ni a ye kpo, ma na tota, a na ya ghe the activities. When she dey, where she sit down for our back back, she was looking for that gold, ọ na gualọ otọ. Evba I na sẹ zẹ na wẹ gold iye Melissa, ọ gu mwẹ na, ọ de uwu iku. Mẹ i ghe ọ ghi zẹ gualọ ma miẹn, then ọ na dẹgbe a rrie uwu iku. Eke ne Esther na kua, ọ ghi sẹ evba, ọ na nọ ọmwa wẹ gold irẹn dee, iran miẹn ra. Eni na wẹ, ah, ọ rẹn ọkpa, ọ tie Sandra Agbogun, ọ si ọre. Ọ na wẹ irẹn rhie gold ọkpa ne mama. E power, e power. Ọ ma mu wẹ, wẹ na tie ẹbọ ne imẹ. Wẹ lẹ gbọrri. Adiku ẹ, Enogie, wẹ lẹ Adiku Enogie. Adiku Enogie do wegbe. Yo, wẹ a vbe lẹ vbe ẹvbo na, wẹ ghi tota ye ẹvbo na. Adiku Enogie. Ẹvbo na, wẹ ghi tota yọ. E court ne uwẹ ye ni, a gba obọ gba wẹ, deport wẹ vbe Nigeria, vbe ẹvbo na. Wẹ Adiku Enogie do han nuẹn. Iba mẹ hia ye vbe Iku Enogie, mẹ la wa rhunmwuda uwẹ. De a ma, de police ma gba wẹ, enu ya do gold do biẹ ọmwa emwa na ẹ. De police, e court ne uwu yo na yo si a. Ena wẹ na do rhie ni ye. Una yo si a jo wa wa. Ma na wẹ na do rhie. E court ne uwu ye ni. Ọ na jo. Ọ rhie ni ugbẹ ta. Iye nu da wẹ, iye court ya ni rẹ wo na. I la police station, I a rọ wa ya fẹ ni police. Do wẹ ni suẹn ni, a ni suẹn. Then wẹ ya fẹ ya rre court vbe ẹvbo na. I will report everybody. Isuẹn arọ wa, a lele ogu wa khian. Because German is against cultist. Don't mind the law, ma mu yọ na, ne u ya danmwehọ. German is against cultist. Do wẹ ni suẹn ni suẹn. Informant. Ọ ghi mẹ na wa force wẹ. E power ni ya gbe oyi London vbe agbọn. Ni ya ra e. Ne ọ rre house arrest ne ọ na lẹ vbe Italy la London. Wẹ do a gu imẹ guan. Ọ wa ne ugbẹn na ehian obọ ehian owẹ. Wa sun. Ọgua khian gbe iye uwẹ. I tama, I ke wẹ video na fo. Iye uwa receive ẹbọ ne ọ sẹ 10 or 20 vbe obọ mwẹ vbe video na. Mẹ ma he suẹn. You told Bakasala that you are waiting for us to bring it out on social media. Why my husband calm me down that, "Honey, calm down. This is my brother election." U sẹtin do a ye mwẹ gold wẹ go. Vbene u na ghẹ election na, but a do gold na viọ nẹ wẹ ke kpa rrie owa, ọ wẹ nine, ọni no. Calm down, gie Denko wẹ election ghẹ fo nẹ. A ke do te na rre na. I na gele calm down. Did you guys see me on social media? I na dẹgbe do wẹ anything concerning Egodia. Gberra ẹghẹ ne Panada kpa one first video ni ka ru. I ma ghi wọrre. Ọ na warn mwẹ wẹ, ọni, gie ọtẹn irẹn wẹ election fo nẹ. Ọtẹn irẹn gha finish election nẹ, mama, a miẹn gold wẹ, ghẹ worry. A miẹn gold, iye 12 or iye 11 sẹtin wa ta ẹmwẹ ọkpa. Ne a ma miẹn ọkpa ne ọ khẹ ẹmwata vbe uwu eya. My brothers and my sisters, a ghi erha mwẹ vbe iye mwẹ. Ọ wẹ Isọkẹn ma, Isọkẹn gele ma vbene u ta. But a ma wẹ ne na gbe nẹ ghẹ viẹ, owa mwẹ ya la ẹre. I ma jọ owa ọmwa ya rra, I mwẹ ọghe iran, I rẹn emwi ọkpa ghe iran vbe owa mwẹ. Iran la mẹ owa do rhie isi kọ mẹ ọnrẹn o. I ma rhie emwi ọkpa ghe iran ba ghe mwẹ. I gha de to vbe obọ okhuo ni, I kue vbe wẹ I gha de to vbe obọ okhuo ni. This woman always called my husband on my behalf. Ọ i wa tie epa, baba, etọ ọkpa wa rrọọ, latest wa rrọọ, do dẹ ne ọvbokhan. Iran vbe pa gba wẹ, kọna kọna vbe iyeke. Epa wẹ iran surprise, igbe sẹ do tama, ọni wa khian gu surprise mwẹ, why will you surprise me? I gha khian de to, I know how to get my hair. Wa gu gu okhuo na de, ya eto ya ni dẹ, iran ghi nọ vbe owa. Imẹ dẹgbe start am fresh, a dẹle eto. Eto ne imẹ ya ru 40th birthday, ọ bọ na dẹ 500 euro. Ẹ rhie nẹ cash. Cash. Ọ ghi ke mu eto ni gu mwẹ, and this human hair, this wavy one, no. Eto ni ọ na ye vbe emwi na ka lo nẹ. Ọ ghi mu ẹmwẹ eto ni ọ gha te ka si ẹzọ. Ọ na ka mu eto ni gu mwẹ vbe video. I na ye Melissa o, I na vbe eto na ye vbe na ka biẹ, ọ wẹ ne uwẹ ka lo nẹ. Ọ wẹ mu gu mwẹ, ọ wẹ ghe ọ ghi rẹn vbe emwa o, ghe ọ ghi rẹn vbe emwa, ọ i gele dọ na mu ọghẹ ni vbe yu. Ne evba na wa do salon nọ, na wa do ye vbene a ghi rẹn, ọ ma look fresh, ọ ma look wẹ tọgbọn. Ẹghẹ iran na mu eke, eke iran na dọre, iran na wa gu mwẹ kpẹ. Okay, wa vbe gu ọmwa vbe de to, I wẹ ne ibugbe ne ọ ru mwẹ re. Wa vbe gu ọmwa vbe de to, ivbi agbọn mwẹ ni rhie uwu, wa ni vbe de to, wa ni khian eto. Wa khian post eto gie ọmwa, wa ka vbe gu ọmwa ni kpẹ ra. Wa vbe wa mu eto ọmwa, ọmwa ne uwa mu eto gie. Ẹmwẹ ne ọ ya rre with fine, with coins, ẹre a ya mu ne ọmwa nia. Okhuo na mu eto ye rọba na họ ẹre. Ọ ghi re eto ne ọ na mu gu mwẹ. Ọ ghi mu eto ni rre na wẹ ọni. I ma gie okhuo na, I only be selling ye eto na vbe obọ ẹre wẹ, gu ọvbokhan irẹn de eto na rre. But mẹ ma wẹ ọ vbe de eto rre ne ọ vbe ya họ ẹre. Ọ wẹ okay, rẹn na vbe gu mwẹ mu ye cap, fine. Wa dobọ vbe gu mwẹ mu ye cap, imẹ wẹ ne uwẹ họ ẹre ra? Imẹ ma wẹ ne uwẹ to. Ọni ọ te ka vbe si ẹzọ gbiriri. Irosaghe na vbe gbe yọ unu, gu nuẹn, gu nuẹn, shut up. Iran gua igbo, gu nuẹn, na wa vbe ni nẹ. Okhuo na vbe, iran ni ta wẹ imẹ oppress a wẹ imẹ na. They see how my husband is telling me gu nuẹn, shut up, sirra iran. Vbene ọ ya ho da mẹ, sirra iran. Wa! Uwa ye obọ uwa vivi, uwa kpọkpa ọkpa, ye otọ vbe Germany na. Iran uwa ẹsẹ vberriọ, uwa fian obọ ẹre. Mama ẹre ne ima ye owa ni. Hey! Mama ẹre ne ima ya rre family na. Hey! Family na ma te vbe ya rrie evbare vbe owa ẹre. Hey! Ma gha mwẹ problem. Family na ma tie ne ọ mudia ke ima. Hey! A miẹn mwẹ ọmọ vbe ẹvbo na. Iye Isọkẹn vbe Isọkẹn deba Eddie Murphy ọ gbinna. Iran zẹghe emọ na dẹgbe bu irẹn rre. Ah! You are going to regret o. Egbe uwẹ mẹ suẹn atọn, my sister. You are going to regret what you did to me. U khian viẹ, u khian rhie obọ ka gbanmwẹ, u ho iran, u fi egbe, egbe ruẹ ya nọ. The person that you will tell that time, ah, ghe emwi ne I ru. My sister, ẹmwẹ do la. Gu onisan ghi rrọọ. Ẹmwẹ do la, gu onisan ghi rrọọ. You said it with your mouth now, ẹ i sọkọ miẹn gold mwẹ vbe iku, ọ na viọ mẹ. When I see this woman go for party, ma wẹ ma ku, ẹzọ gha rrọọ nẹ. Ma vbe okhuo na ma, even my 40th birthday that I did, She call a lot of people in the Northern Westphalia here that they should not come to my party. A lot of them told me, but I ma vbe sẹ ya o. I ma vbe yo unu ya. Wẹ, I ma vbe sẹ ya o. Ya miẹn egbe ra ẹre. Ma rhie ikun ne okiekie iran ya vbe. Egodi ni dọ ọmwa do rhie ne imẹ. Wẹ irẹn bẹghe mwẹ, iran mwẹ rhie gie obọ na, ọghomwẹ ya gba. But egodi na mẹ, I know the worth of this gold. Ọmwa ne ọ yan a gha miẹn, I vbe rhie egodi nẹ. Wẹ gha rhie egodi na gberra emwa, mẹ na si a ne uwẹ. Wrong person, ọ khian ta wẹ irẹn yan egodi na, ọ rhie egodi na kpa. Eya miẹn egodi ni na da yi. Then I went to Osiro. Ne ọ ma kobe iran rre vbe ẹdẹ, I na ya tama ẹn wẹ, Pa Osaro la wowo, Anas, wẹ ne tie Anas, egodi ọmwa dee. So ne ẹko ọmwa ni ya kpa ne ọ miẹn egodi ẹre rhie kpa. Ọ ra wa activities rrọọ. That activities gha less nẹ, iran do Anas. Mẹ i ghe yẹn tobọ iye gualọ egodi rre. Ọmwa ni ne ọ miẹn egodi ni gu mwẹ rhie ẹre, mama egodi ni, I na wẹ I wa rẹn, yẹn wa yan, eni ya kie purse. I na rhie, Adesagbọn tota, ma ya tota. Odaro ma gha ye vbe ikun ni. I na rhie nẹ. Vbene I wa rhie egodi nẹ, erriọ wa ya khian. Ọ ma vbe wẹ mwẹ wẹ ẹse. Ọ ma ghi do tama ẹre, ah, ọ ma vbene a na miẹn egodi uwa ne uwa vbe ọre ku. Ọ na wa rhie egodi ne u ma wẹ wẹ ẹse. She now turn back again. Taiwo was even there. Taiwo can even bear this thing that I'm saying today. Taiwo will even bear this thing. Ọ do guan ladian wẹ, I, erriọ ya sunu. Ọ na dẹgbe a dee. Even Taiwo was even telling me, wẹ, Esther embrace ẹre. Ọ wa miẹn wẹ egodi vberriọ, ọ wa kpa dẹgbe a dee. Da ma ghi ya advice ẹre. Ẹdo tama ọmwa ne ọ miẹn egodi wẹ thank you. Erriọ ya dẹgbe bu na. Ọ na wẹ, ye ọmọmọ, wẹ ẹse, ọ na tobọ mu. Ẹmwẹ na ikpaegbe, ọ na yẹn embrace nẹ, erriọ wa ya kpa. Erriọ wa ya kpa ye ikun rre. Ẹghẹ ne imẹ ya rre ke mẹ tota ke avbe mama vbe evba, avbe Adesagbọn, ọ bu mwẹ a dee. Ẹghẹ ne a i pa mu award nẹ, I ku fo nẹ. Ọ si eskimi bu mwẹ a dee, pa skimi, pa skimi. Rẹn ọ nọ te irẹn do guan ye na, vbe a guan yi. Pa skimi, rẹn ọ nọ te irẹn na, vbe a guan yi. Ọ te irẹn na na ro vbe irẹn. Ọ na wa lele irẹn gbọna, u offend Isọkẹn ne irẹn. Isọkẹn rere mu ohu. For today na, ẹzọ ya fo, ọ na try not make a peace. This same useless power na, ọ fian wu yija na, ọ yọgiọ, yọgiọ, wu yọgiọ, wu ye ghan. This same power came to me. Ọ na si mwẹ. Mama, why will you stand with this woman? Wa khian gu mudia ke okhuo na, okhuo na do diguẹ emwi uwẹ ne emwi hia ne ọ ru ẹre ra. Yẹn rre evba. Ọ bẹ power gha drag mwẹ. I na si na tẹ na power. I ma guan ma mwẹ issue na. Ẹ o, nene emwi na, ọ mwẹ emwi ne ima ta. Wẹ ọ mu eskimi nia. Vbe ọ kan wẹ vbe na wẹ, power mudia ma guan. Power na, just as erhughu ta, na na miẹn emwa ne ọ khu uwa khian, iran ne ukpa wa wa ye obọ kpa viọ iran. Erriọ power wa ya ladian vbe uwu iku. Ke irẹn ke Jennifer na zẹ erriọ iran ya kpa, iran na talọ iran. Mẹ ma ghi ke, eri mẹ ya mudia ba ghe pa skimi. Ọ na ya tie emwi wẹ na ta, emwi ẹgu wẹ na tie mwẹ rre. Ya, emwi ẹgu wẹ na tie mwẹ rre. Irẹn wẹ, ni do de, ni do, ni princess, I'm doing live. I'm on live. So? Irẹn wẹ ni na do ta, vbene a ya yi irẹn ne pa skimi, ne irẹn yo bi ma vbe pa kere. Ye Melissa ọmọmọ wẹ khian, ne imẹ ne Isọkẹn a do ya ne okpia, iran do kha wẹ okpia na lele, okpia na lele. Na wẹ, a wẹ na te age, u diẹn mwẹ by age. U kakabọ diẹn mwẹ. You are 50 something years. Mẹ 40 years dagba, that was last year na. Mu yan vbe do a dictate ne okpia ne u lele o. Irẹn wa rẹn, de skimi na gbe irẹn yọ vbe akhuẹ. Irẹn wa rẹn ghi ma na wẹ la wo wo mama. Irọ. Eddie Murphy na tie yo sọsẹ kpa wa ni re. Iran wa ta, iran wa wẹ nene emwi, skimi, irẹn rhie epa skimi mwẹ okhuo owa, iyabọ. This same woman na i gha tama imẹ wẹ, epa skimi mwẹ irẹn o ne irẹn rhie ba vbe oghiẹn. Vbene Destiny ne ovbi eba gua vbe, vbene ọ vbe ya rriọ, ọ wẹ irẹn o ne irẹn rhie ba vbe oghiẹn. I ma vbe guan, ọ na ye ne I ya zẹrẹ vbe evba. I ma vbe wẹ, ọ na wẹ, ọtẹn ma vbe dẹdẹ guan yọ. I ghe table ni ma ye, small start ni ma si ye evba, ọ bu na wẹ, ma ma miẹn, because na wẹ small start. A start na ni do a ye unu kan vbe ẹdẹ na tuẹn tuẹn, yọn ma mẹ re. Irẹn ya te suẹn drug mẹ. Iran te make sure mẹ kpa ye owa ọdọ na rre, but I use my wisdom. Ọ ma vbene I ya ọdafẹn mwẹ, I ma do vba evba ghẹ. A ma wẹ ne ọ na ẹtin rhie imẹ ye owa ọdafẹn mwẹ rre. I know a lot of things that this woman told me. Ugbẹn so ya vbe tama epa, epa wẹ ọtuẹn nọ, ma miẹn ọ ya crack. This woman came to me one day, one very day. Ọ na wa tie vbe kitchen vbe a ye gha le vbe ye ọmọ wa ru na wa. Mama, I wa le evbare. U le evbare de ni le na tama. Emwi wẹ ni tama. Mẹ ma bẹghe emwi ne ọ wa sunu vbe social media. Wa sunu vbe social media. I wẹ ma bẹghe emwi, e Destiny, ovbi Ebagua. Ọ khian rhie okhuo eva. Ma bẹghe ne ọ ghe Destiny ma ẹre. Ọ khian rhie okhuo eva na, emwi ne ọ like nọ nọ, mama. Emwi ne ọ like, ke ma do zio, wa rre. Ya do zio, yo sa zẹ. For example, epa na wẹ iran wa rhie wẹ ba mwẹ. Bẹ wa bẹ kevbe I ke suẹn lẹ. That was what he told me. Ọ ye rre uwẹ ko mwẹ. Ọ wẹ irẹn ma te emwi na na na. Ẹbọ ọkpa yan, I wẹ ne iran gbe mwẹ, ne iran miẹn ovbi ẹre akhuẹ. Iye Melissa na wẹ a biẹ ye uwa. E Gloria, ọ na wẹ irẹn ma te gbe vbenian. Ọ te gbe vbenian na do ma mwẹ. Wẹ ne ẹbọ ọkpa yan I nọ rre agbọn na, wẹ ne iran gbe mwẹ ne I ghẹ miẹn ovbi ẹre akhuẹ. I ma miẹn ọdọ, I ma ọdafẹn ọnrẹn, ne ọ do gie ọdafẹn ọnrẹn ma mwẹ, ọmwa okpia ne irẹn biẹlẹ na. Okpia ni ghi miẹn ọmọ na ya diguẹ iran. Even the man said it yesterday to me. A wẹ irẹn ghe Sọkẹn. U ma gbe, u ma gbe, ọmwa ne uwẹ gha gbe na na do ru wẹ vbenian. Erha Melissa gu mwẹ guan nọ, ọmwa ne uwẹ gha gbe na na, erha Melissa, sorry that I have called your name. I have promised you yesterday that I promised you that Eddie Murphy will never be calling your name, the platform, or rather, amen. Sorry that I have mentioned your name. I gha viẹ na rinmwian, diguẹ rinmwian okpia na. Te ọ vbe ke gha ladian, I was the first person ne ọ na rhie nọmba nene okpia mẹ, ne I gu irẹn rinmwian, irẹn te ọ nọ dẹ gbe rhie irẹn werriegbe. Na de emwi ne uwẹ wa ru, uwẹ wa tama imẹ. A lot of things he play. Nene emwi nene na, okay, ọ ma, wẹ. We know how to handle this kind of situation. After all, ghi mẹ rre owa ọdọ mẹ khian kue ne uwẹ aro re. Emwa ọkpẹ ne iran vbe di ma ya sẹ egbe. I call that guy. Ẹghẹ ne ima ni na tama mwẹ wẹ, ọ na mu okpia die bed irẹn do knack. Ọ tie Ike ghẹ iran wẹ ya ru Peter. Ike, ọ tie ne okpia Peter. Ọ na wẹ ọ mu Peter die bed irẹn. Irẹn ghi ko ede iran do vba vbe Peter wẹ vbe bed irẹn. Irẹn te wu. Ena wẹ, I na wẹ, okay, vbene ọ ghi ye na, ọ na die owa werriegbe na do koko emọ. Vbene ọ ya zọ, ọ wa zọ vbe ẹgbẹ iran. Ọ wẹ tender age. Tender age irẹn ye kherhe. Iye irẹn wa wu, a wa wẹ bury iye vbe 2002, abi 2003. Erriọ erha irẹn ya mu irẹn la Germany mwa. Erha irẹn live ye London, iye irẹn wu nẹ. Ukpọmọ ọkpa irẹn ghi ne erha irẹn vbe iye irẹn. La wo wo te ima khian gha ru emwi, na ghẹ na sẹ okpivbi irẹn ni vbọ. Emene ne ọ biẹ ne irẹn ni egbe ovbi ọghan, ẹre ya mu nẹ ẹko nẹ. He was 19 abi 18 years vbe ọ rrie irẹn. Owa durhu irẹn na dia ke owa ebo ne ọ ka biẹ na. Erriọ do ya rrie irẹn, erriọ irẹn do ya ru ẹgi ne owa ebo. Irẹn ghi wẹ ko la o, e family irẹn ma ku iran gha lele ẹgbin na. A na wẹ edede, ọ khian biẹ nuẹn, edede, family iran na gha drag, wẹ iran kue ne edede biẹ ne irẹn, irẹn na wẹ choice irẹn nọ. Ọ ya kue ne ọ biẹ, ọ biẹ ọnii na, ọ ma vbe ka dẹ ya ka, erriọ vbe ya biẹ ọvbehe. Erriọ vbe ya biẹ ne ọ diọn ne okpia. Ọ ma vbe ka dẹ ya, irẹn na wa, irẹn period, because ọ rush irẹn wẹ kia. Irẹn ma mwẹ choice. Erriọ ya biẹlẹ emọ ni ya ne irẹn. Ni la wo emọ ni, ọ ovbi erha, ọ ovbi iye ne irẹn. Irẹn mwẹ ovbi iye, irẹn mwẹ ovbi erha, irẹn mwẹ ne irẹn tie gberra tie iye, irẹn tie erha irẹn, ọ fo. A ma biẹlẹ irẹn. Ovbi ẹre rinmwian ke Ẹdo a dee. But wa rẹn vbene Ẹdo ya tie ẹbọ ẹre, wẹ if Benin wants to curse, ọ wẹ, emwi ya ne u mwẹ, e ya loa. You know how that Benin, mẹ ma te ho ne emọ, because ọ ma kan emọ vbọ, emwi ne iye te ru, uhunmwu iye iye ya rrọọ, emwi ne erha erha ye uhunmwu viọ ẹre. But Ẹdo a ya tie ẹbọ, emwi ya ne ọ concern ọmwa ni, a ya tie ẹbọ. That is what I even told him yesterday. I na wẹ emwi ne ọ concern ọmwa ni, a ya tie ẹbọ vbe Ẹdo. Which is, ọna i ghi emwi na mu lẹre, everybody know about it. A wẹ ke emwi ne u mwẹ ya, e ya khuorua, e ya loa, I na wẹ erriọ a ya tie ẹbọ vbe Ẹdo ni ma ke dee. Wa wẹ power mẹ na ya si ne uwẹ, wa gu mwẹ nẹ power te imẹ re tie ẹre. Ọ da fi imẹ ọmwa ne ọ tie ẹre, we were on the conversation. Before power na okay, irẹn tie iye irẹn. Ọ ghi tie iye, iye na wẹ ovbi irẹn ma ra diaper na, ẹdẹ ọkpa a suẹn yi. Iye na wẹ, ẹdẹ ọkpa suẹn, iran so ladian o, iran ya so vbe media, iran na wẹ good. Wa gie obọ kẹ. Wa ya so ladian, mẹ ka vbe so nẹ vbe media. But iye Melissa, ẹ ma mu igho la owa. A ma bẹghe ọghe power. A do yo ẹre nọ sẹ 7, 8, 9, 10, 11, 12. A ke do miẹn wẹ, epa gha gha rre nusu. Ọ wẹ, irẹn si ma nẹ. Power, dọmwa ne u wu sẹ a, ne uwa guọgua vbe agbọn. Ne uwa sun uwu. Akọn ne ọ wia lalu edan. Ne ọ mwẹ ma to dọ, ọ gu mwẹ guẹ isi egbe, unu ẹre ya wia, yọ kha kherhe ne ọ mu ne uwu, uwu okhuo lalọ, wa uwu ovbi okhuo khin, ovbi ọbo khin, wa gbu vbene a kpe, vbene a lala ice cream. Useless goat. Vbene u kpele ne u ru sẹ, six women ọre biẹ nuẹn. E kindergarten ovbi ruẹ ne kherhe. Okhuo ne ọ gha ma ne ukeke gha ladian na lẹ a die Germany, emwa na do biẹ. Ọ na, ovbi Eddie Murphy ọkpa ghi gue vbe owa na, ọ da biẹ na na. Erha uwẹ ya lele iran make problem. The boy na wẹ iran gbe ua vbe ẹvbo na. Eddie Murphy was the one even begging for you. Wẹ the boy gbe uẹ. Wọn ne u gba ne police ye do gbalọ wẹ vbe iba evba. Wọn ne u gba ne police ye do gbalọ wẹ vbe iba baby mama wẹ. Ya mu ọmọ vbe kindergarten, ya mu ọmọ vbe school. U na ya toast teacher ghẹ. E teacher ghẹ, ọ na ya by force teacher ghẹ, erriọ ya rọnmwẹ. De uwẹ gele mwẹ ọyinmwẹ, ebo wa gele biẹ ne ọmwa. Uwẹ, you have paper of Italy, you have a paper of Germany, which is ebo ni ọ rhie nuẹn ma ya hẹ. Vbọsẹ ne ebo ma na mu wẹ ke egbe, uyinmwẹ uwẹ na gele a ma. Edaki ma mu, ebo na vbe rri, ebo ni ma ta na ọ ye yan din. Ọ ye yan din, ebo ma mu ye owa. Ne ọ vbe miẹn na vbe a fuẹn, ne ọ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe fuẹn vbe egbe ẹre, ebo ma mu wẹ, ebo reject wẹ. U pay igho ọmọ, wẹ you are working, dẹdẹ ne uwẹ suẹn winna vbe Germany. Ẹghẹ COVID ọ ya la ẹvbo na. Ẹghẹ COVID ọ ya la ẹvbo na. Ẹghẹ COVID ọ ya la, ẹghẹ COVID ni ọvbokhan emwi vbe ya lẹkẹ Italy vbe la emwa. Ọ vbe ya la emwa, ọ ghi wa kie gha ladian, ọ ni lẹ a die, irẹn na wa vbe ya lẹ a die. Wẹ a ya mwa rhọkpa rhie ebe ye ovbi irẹn. Ọ na te do a nọ lele ọnii make problem. Vbe ọ na ghe emwi ni ẹvbo ya u ya miẹn ebe. Ọ na te nọ gbẹke ebe, gbẹke ebe ọghe ọmọ ni. Vbene ọ ru sẹ ọ ma gba ẹre nẹ. E Dutch ọkpa ẹguae zẹ, ebo ẹguae zẹ, nene Ẹdo ẹguae zẹ. Very stupid boy. A big centro of Italy ẹ gha nọ. Centro with style style. Wa nọ ẹdẹ ọmọ okhuo. De okhuo ni ya gbe ya dọ wa tọn na wẹ irẹn gualọ irẹn miẹn okpia vbe. Wa nọ ẹdẹ ọ miẹn ne ọ mu, ọ ma miẹn ne ọ mu. Ọwọ do a disturb vbe na mu okhuo mẹ, because mọ a distributor of women. Mọ mwẹ okhuo ya na viọ ne okpia. Uyinmwẹ wẹ ma, ọnii vbe ghe wẹ u ye kpiẹnkpiẹnkpiẹn. Usun emwa na gha mu camera ye obọ wẹ, a rhie iku video ima mu my picture. Dẹkpọ yi, a gha ye uwẹ ru. A gha ye uwẹ ru. Wẹ vbe kia ne u ya wẹ egbe okhuo vberriọ nia. Ẹmwẹ ne uwẹ wa ye kpiẹnkpiẹnkpiẹn, wa gha miẹn owa ọmwa na ta na, owa ye owa zigan vbe otọ. Owa ye na okpokpo ni dele ya rre lubọ. Wa gha miẹn owa ọmwa na ta na, ne ọ wẹ a miẹn ọkhua mu ne ọmwa rre. A big fish vberriọ, wẹ te wa gbọn. Wa rhie ọkọ ni vbe agbọn. Iye uwẹ vbene ọ ru sẹ vbe nene Italy, ne ọ ma kue ne uwẹ rhie okhuo rhọkpa. Iye uwẹ vbe mu okhuo ne uwẹ. A wa vbe iye uwẹ a vbe wẹ, ovbi ọse irẹn na khin. Power ne ọ gbọn gbọn vbe agbọn, power ne ọ ho owa, power ne ọ mu iye ya vbe ra. Power ne ogun wa gbe ya vbe ra vbe agbọn. Power ne ovbi oyi, iye oyi, erha oyi. Family lagbọn ma ma. Iye uwẹ mu wẹ a die ẹvbo ebo, a ru wẹ rhie okhuo, wẹ biẹlẹ nẹ, wa vbe okhuo i gba rre owa. Vbene a ye Ghana, ekhẹ te ẹvbo ni ye mwẹ, ekhẹ ka te ẹvbo ni ye mwẹ, I wa rhie okhuo ni fua. Wẹ ne ọ rhie okhuo ni ya fẹfẹfẹ fua, ikpia ma viọ la owa. A i khuo ya ne uwẹ gbe isẹkọn a gbe, iyabatu gbe, gbe nene emwi ya fla ye otọ, okpia vbe ma viọ la owa. Wa ho owa. U mu ọvbokhan wẹ, u ya mu ẹre na, wẹ ne ọ do wẹ blood test. Epa really fought for you. For that lady to come and do blood test, lady na agree. Iran mu ọmọ rre do ya wẹ blood test. U na wu wa rrie France, wa ya mu the girl. The girl called Epa. Wẹ igho ne u ya die France, yọn pay ẹre. Ne u ya do mu iran sẹ Germany, yọn zighe fua, yọn pay ẹre. Irẹn vbe sẹ Germany owa wẹ, ke na vbe wẹ shopping yọ. How long will you continue to be doing all this? Be playing trick? How long will you wear all this kind of thing? How long? The girl do a viẹ ne Epa. Rẹn gha ghe te ọ rhie irẹn igho ya de fua dee. Rẹn gha ghe te ọ vbe do miẹn irẹn igho vbe iran sẹ emwa. Rẹn gha ghe te ọ vbe do tama irẹn wẹ ne irẹn wẹ shopping ye owa. Irẹn kpa ye France rre. Ọ ghi vbe mu the girl sẹ na na wẹ blood test. Ne igho ladian wẹ ne girl ni rhie ghe blood test la. Wẹ ọ do tie blood test ye platform paper. Wẹ ọ ta wẹ rhie, ene na ghi khuo ya wa ladian. Ne iran do wẹ blood test, you are capable, you have that money to do that blood test. When you take, epa na ya ma wẹ kẹ na na wẹ blood test vbe ebo khọn. You went there with this woman, uwẹ ne khuo ni do pay igho. Ọ ya wẹ blood. This woman ma ta wẹ irẹn khian wẹ blood test. Wẹ ọ sẹ rre vbe Facebook wẹ ne ya viọ emọ ladian ne iran do wẹ blood test. You now take that woman to the blood test, kẹ na na wẹ the blood test. U na wẹ ne okhuo ni do pay 400 euro. After using her money to buy fuel to Deutschland, using her money again to go to France. Igho ya mu ẹre, igho vbe ya mu ẹkpa. Okhuo ni ghi te France, ọ ma vbe sẹ 1 week. U na tie ne ọ rhie igho guẹ ne u ya wẹ shopping, wẹ ra ẹvbo owa. Erriọ okhuo ni ya viẹ ẹbu epa dee, the conversation ya rrọọ. Epa call you wẹ, ọmwa ne ọ da wa kpa vbe owu wẹ, wọn vbe silo ọmọ khian, ọmọ ni, ọmọ ọkpa ẹkan biẹ nuẹn, ọ vbe biẹ eva vbe ne ọmwa vbe, rẹn ọkpa fuẹn vbe uwu three children. Wẹ wa vbe dẹgbe vbe do a tie ne ọ do rhie igho evbare guẹ. Epa wa wẹ kevbe uwẹ winna, u na suẹn abalẹ egbe, epa ogun ọ gberra, epa na wẹ i tie ẹbọ ne erha. Ne a ye ni gbagba motor power, ne ogun gberra ovbi okhuo. Ne u sun uwu vbe agbọn, oya agbọn jẹ ivbi, oje gold. U wa rhie eni wẹ ba, okay, eni ne ogie gha rre evba, you call the pa, the pa nọ wẹ conversation ni vbe rrọọ. Wẹ, a miẹn eni wẹ vbe ira o, eke ya na yo, eni wẹ wa lele ọghe iye Melissa, which is, ẹmwata gele nọ, owa na wẹ ka fi owẹ la owa na, iye Melissa mu wẹ la owa na. The same you na ya come night. Wa na de, wa na viọ ivbi arabọ, wa na do ra. This same you ka mu phone oyi gu mwẹ. U na wẹ ni dẹ. That was last year. Phone ni ya rrọọ vbe ke ne u send ẹre yi. U na wẹ ni dẹ phone. U na wẹ ni dẹ phone. I na wa yan, u na wẹ ọghe ebo nọ. U na wẹ ebo ni ọ vbe mu gie uwẹ ne uwẹ dẹ. Epa na tie wẹ, emwi oyi mẹ na khian khian nuẹn. Ne a ya miẹn ghi irẹn ma ghi miẹn igho ya dẹ phone nuẹn, iran mu do ya mu efẹ track. Iran a sa yọ. Ẹ mu emwi oyi la owa mwa. Ẹ gie police do control ẹmwẹ dọkpa na do miẹn wẹ phone u dẹ vbe obọ epa wa na, emwi oyi nọ. Another person was online. Ọnii na wẹ, a na gele miẹn ghe phone na de yọ, yọ sa zẹ iran vbe dẹ. Iran vbe dẹ. Phone na ghẹ vbe one eight, wa na wa khian ni ma vbe 800 euro. Epa zẹ ghi ma ya rhie egbe yọ. Ẹghẹ ne ima ke rẹn ghe, ọmwa ne ọ ra ikuo yi, ọ ru khin. Ọmwa ne ọ ra ikuo yi, ọ ru khin. Wa na miẹn phone, wẹ ọghe ebo nọ. Ebo wa yan, ebo wa need igho na. Ebo wa need igho, ọ wa need 800 ni cash. A ghi dẹ egbe nọ wẹ vbe ẹdẹrriọ, uwẹ phone ọ wẹ gha nọ, ma khama mwẹ wẹ ọghe ebo, ma gha record wẹ. Eya fẹ a kpe ya vbe police station. Wa rhunmwuda phone ni la eghan vbe ẹvbo na. E chef do gbuẹ gie ne owa vbe January, wa ya wẹ bẹrẹ ra. Chef na gbuẹ sangie ya na kpe kua vbe nọ. Ba wa vbe chef a gbuẹ ba, u ma ta. This boy, eh, na know the kind work wey dey do. All these parcel wey dem dey PDP, like DHL. Wa fi mọti iran, a viọ emwi yọ, a wẹ ne uwa viọ lele dando, wa viọ address, ne uwa viọ lele. E boy na wa ra, ẹ vbe viọ gie emwa, emwi emwa iran na ya complain, e complain ọghẹ. Emwi ẹrẹ, emwi ẹrẹ, emwi ẹrẹ, ọ si ne orhiọn owa. Emwi oyi, emwi oyi, emwi oyi, na wẹ ne ọ ya deliver ne emwa, ọ kuan a die owa. Chef na wa kpa. Kene eo employee, eo chef ne ọ yan iwinna na do gbe ọmwa gie ne owa ẹre, do zanzan owa. Erhẹn la owa, wa ma vbene erhẹn ya la owa ẹre. Ọ na lẹ khian. Ne ọ rẹn de ẹzọ ni, da ye gbiẹ vbe kọ de te ọ ya rinmwian chef. Ojagbọn jẹ rinmwian. I can call my chef. If I'm looking for money, I can call my chef. He will borrow me money to carry a house. I gualọ owa vbe nẹ, mẹ ghi vbe kue rre evba. Wa khian gua rre evba vbe ura ẹre nẹ. Wa gualọ sẹ a ma miẹn wẹ mu vbe ẹvbo na. Wẹ ne power ovbi okhuo, a gualọ vbe ẹvbo na sẹ a ma miẹn wẹ mu. Wa gu wia gualọ sẹ a ma miẹn wẹ mu. Ojọba jẹ ẹvbo. U ghi ya ta wẹ brother mwẹ ghe epa Kasala. Ọ ta wẹ, u wa nọ ẹn, epa na wẹ u ma ra dẹ, epa do guan later. Eke ne epa na tama uwẹ, uwẹ ma ra dẹ power, epa rre do guan vbe platform later. Ne I ru na tuẹn mẹ ru. Eke ne brother mwẹ na tama uwẹ, uwẹ ma ra dẹ uzẹbu. Ojagbọn jẹ, a ghi te gbe uwẹ wa. A ghi te gbe uwẹ wa vbene a gba nini wa. Iye uwẹ zẹgiẹ mu uwẹ lẹ a die ẹvbo ebo. Wa. Wa wẹ, wa think wẹ secret wa. I own. Nobody will hear of you. Nobody is going to hear whatever you guys have been doing. Ọ ghi mẹ na do vilu, ọ do vulo ni sẹ uwa ladian. Ọ ghi mẹ na ne uwa do wo owa mwẹ na, ọ do vulo ni sẹ uwa ladian. Egodi ne iran viọ ọkpa, ẹva, ẹha, ẹnẹ, no be even 20. No be even 20, sorry. I wanted to even give you, sorry. Should I warm it? Eh? No be even 20. Eh, 20. U mẹ wẹ wẹ, iye wa wẹ ni kere, I gua control that for me, I gua control. Ask these people that came to your platform how my husband always oppress me. Vbe a miẹn hẹ rọ vbe egbe iran, vbene epa ya oppress mwẹ. Ẹdi sọkọn ye Eddie Murphy wẹ, okay, vbene uwa te wa viọ egodi ne ọ wa gbe. Ivbi agbọn mwẹ ni rhie ughe, wa ghe emwi na do viọ vbe owa mwẹ o. Mẹ a bẹghe o, mẹ a wa bẹghe, I ya, I dẹgbe ya think. Look at the woman that went to come and steal my gold. Mẹ ọ ma gold, the costume sọtẹ a lo. This is her. This is her. Look at my gold. This case, I carry am. Full case like this, they carry am. See the big case. This one na box. The key now they show for social media yesterday. This key of this box dey Sasia. Wa bẹghe gold nọ rre uwu evba. Wa bẹghe gold nọ rre evba ma gberra 20. Ọ ma gberra 30. Wa ni rhie agbọn ni rhie ughe. E gold na ma gberra 30, e box na ya muẹn. Miẹn ọnọna ege, wa miẹn ọnọna vbe urhu every time. E case ọna vbe ye. E case ẹre, ẹ na mu picture na, ọ vbe ye. Ọ na vbe viọ ọnọna. Then, emi ọna ni ya wẹ 40th vbe na. Even this bastard lady, Abieyuwa, she have it. She even use am for Paris Brown party for Netherlands. She have it. Emi ọna na is almost 2,500 euro. This complete set, this one is set. Is complete. That complete set is almost 4,000 plus now. A pendant is just the earring and the pendant is almost 4,000 plus. A pendant na, I can't need the job. This one na the one wey I first show una just now. When I put for here. All this one. That earring when I put for here, na still complete set. E have a pendant also. But I use another pendant put. Wa bẹghe ya. Ẹkpo na, ne I ya rre iku. Iran na vbe viọ mu ẹkpo na, iran na vbe viọ Rolandis. Ọ i wa chọ ọdafẹn mwẹ, ye okhuo na, last time vbe iku na. I gha tama epa vbe nodẹ. Ọ na tie epa. Epa, I wa bẹghe ọvbokhan ruẹ. Ọ this ọmwa ne ima vbe ku ma guan. Ọ wa da shebi, ọ wa sẹ heavy style. Ọ wa, epa wẹ ti kighi mẹ ti sa shebi, a sẹ heavy style. A yi iku, but iran na yi iku, iran ma wọ te ẹre. Vbe ọ ghi si eni ya rre? Vbe ọ ghi si eni ya rre? Vbe ọ ghi si eni ya rre? Uwẹ yi iku, wẹ ma, ọ ma vbe rre yua. Vbe ọ ghi si eni ya rre ne u do a tama owa mwẹ? Ọ gha mu ọdafẹn mwẹ like 2 hours, 3 hours, ọ gha ni iyẹn kia vbe, vbene okpia ya lala irẹn ọre, de te ọ gualọ vbe family na. A gha rẹn is the time ọdafẹn mwẹ do ru irẹn. I do ghe vbene ọ ya ru lele mwẹ, ewe ma khuia, ọ ma piọ. Ena ẹko khuẹ vbe egbe. I vbe sẹ bẹjọ, epa wẹ ọ ma tu irẹn, ọ wa vbe epa vbe iran tu ọba, vbe ọ kan irẹn kan wẹ, evba ni na challenge ẹre wa. Epa wẹ u ma tu irẹn, okay, epa wẹ u ya na gele tama nuisance na wẹ u ma tu ẹe. Ọ wẹ imẹ tie irẹn nuisance na, ogun ọ gbe iye uẹ ne ọ mwẹ mwẹ a. Wo ni iye uẹ sunu wua, ọ na vbe tie ne iye mwẹ werriegbe. Ọ i zẹ tie mọ ka do wa vbe si gold. Then I left inside that shop, I went outside. Ọ na ya kalẹ, ọ na ya kalẹ nẹ, wa ru mwẹ uhunmwu gbe, erha vbe iye uẹ biẹ wẹ si. U gele a biẹ ye uwa, u gele Gloria. U gele vbe jo nene ni, gbe uvbi a die emwa. I ma gbe uwẹ. A die emwa na. Vbe ima gbe uẹ, ima na rhie uwu yọ wa rre. Wẹ bu, wẹ na gha wẹ ovbi ejo igbinọba, gbe uvbi a di ba ẹre. She was even backing me, ọ na dẹgbe appear ke egbe la vbe store. Ira ima ni gbe uẹ vbe store rẹ, ya ghẹ wa gbe uẹ, ikọbikẹ ẹvbo ne I ba ẹre, I gbe uẹ, I salọ vbe otọ. Udiẹnmwẹ. But I gba rhie ọghe udiẹnmwẹ fua, I gele gbe uẹ, I rhie uwu yọ aro rre. She was thinking that I'm joking. Later on, after like 30 minutes, it's not up to even 30 minutes, like 20 minutes. Ima vbe okhuo, a lady friend, ọkpa nọ wẹ irẹn vbe a lady friend nọ vbe lele ima rrie Ibẹjọ, epa vbe ye imọto ẹre mu. Ọnii ọdafẹn ẹre mwẹ imọto, ọdafẹn ẹre zẹ ye iran vbe ẹvbo na. Ọdafẹn ẹre zẹ ye iran vbe ẹvbo na, ma wẹ te ọ mu ẹre si gold. Ọdafẹn imẹ ọkpa ọ ru iyobọ ni ne iran. Uhunmwu mwẹ to gbe iran ya fẹfẹ vbe agbọn. Erriọ ne iran tie Osazẹ la, ẹwẹ CIA, ẹwẹ, mẹ i ghe pa, iran vbe pa gba khian bun mwẹ dee. Ẹ na shift. Ẹ na shift. I ghi shift ye odẹ rre, vbe ọ do ru, ọ wa gba mwẹ, ọ wa si mwẹ, ọ wa gba mwẹ, ginẹ, no. No, I ma mwẹ ẹkan ọkpa ni na offend wẹ. Mama, 20 friend were here. I ma mwẹ ẹkan ọkpa ni ya offend wẹ ya. It's Steph. Yeah. What I beat Diana before. Okay. So, ọ wa bu mwẹ a dee, I si Ibẹjọ o, ọ wa gba mwẹ ginẹ egbe wa. Ọ ghi wa gba mwẹ ginẹ egbe, vbe ọ ghi la wo wo ọtẹn mwẹ, forgive mwẹ, forgive mwẹ, lahọ. Iran wẹ ẹbo, iran ho ne iran scatter ima eva. Iye mwẹ iran wẹ ẹbo, ẹbo ni wa do a sẹ vbe egbe uwẹ, ẹbo ni ma mu irẹn, ẹbo ni ma dẹdẹ mu irẹn. Ẹbo ni ma mu irẹn, ẹbo ni wa do a affect uwẹ, yo Osazẹ ghi iran o. I na ma, a ma wẹ ẹbo. A ma wẹ ẹbo, ewe wẹ ma i kpia. Enu ya fi ghe emwa, they will be calling this family. I na wẹ ma like ẹ. You can only kill rock. Take now. You kill her? Yeah. You know, wait, wait, wait. Why we don't go to school anymore? Yeah, you go tomorrow. Today, no school. Today? You have holiday today. Holiday? Yeah. Yes! Tomorrow is school. Either way, vbene uwu do ya ru, ọ ma ghi piọ. I na wẹ u rhie ọna ẹghẹ ọtie, u fi ọna ẹghẹ ọtie, u do wẹ ọna ẹghẹ wẹ epa ma suppose ne ọ cover ni, I na wẹ, ẹ o. Egbe vberriọ ni, uwẹ wẹ ne iran ya rhie eni epa wa vbe social media. A ya mu eni epa gbe otọ vbe social media. Rhunmwuda wẹ wa mwẹ ọmwa ne ọ rre media, ẹ o, a i wẹ emwi vberriọ. Ẹ ghi mu ohu na, mu ẹzọ fua, mu ẹzọ fua. Instantly, I told her, I ghi mu ohu, I na wa vbe gele mu ẹzọ fua. A ghi de gold fo ne ma mu ẹre, te ọ do gha ma. Epa na wẹ irẹn khian rri evbare, epa na wẹ 6 o'clock ma ya fi imọto kpa si ẹdẹ ma egbe. I ma rri evbare, ẹzọ na vbe do la ọ, irẹn ni di irẹn rri evbare, irẹn ke fi imọto la egbe. So, ẹ na do tama epa na, ọ si ye mwẹ, iye igho ne ọ khin evbare vbe Belgium. Ọ lost ọdafẹn iran wa wẹ burial vbe Nigeria now. Na wẹ, so I don't think there is no other place ne iran na khin evbare. Ẹyẹn na i wa ta wẹ epa, ekọ vbe wa rrọọ, special place, evbare epa wa la evba, iran wa khin evbare vbe evba, epa gi ma rri evba. I na kua zẹ owẹ lele iran khian vbe iyeke. Emwi ma ya rri evba. Ima wa ya la wẹ the shop, ke the restaurant woman, ke emwa ya, social media page, epa miẹn epa vbe life vbe otọ vbe ẹdẹrẹ na, they was really happy for seeing epa. Epa o, epa o, epa, the first lady. Iye mwẹ o, they was happy with us. Iye, epa, I fancy wẹ wa ghi, epa, I wa ghe wẹ, epa, they was really happy. Na i tu ima nẹ, epa, enu a wẹ ne a viọ emwi ya nuẹn iran sa. Ọ na wa tota. Mẹ na rre phone, mẹ na wa ghe phone mẹ. Rẹn tota face mẹ, ekọkpa iran vbe pa tota yi. Mẹ vbe the other lady na tota ye the other chair, ima ya face ẹnẹ. The next thing, ọ gha wa pa, ọ gha wa ho ne ẹmwẹ wa ẹgbẹ vbọ. This is the person nọ do rinmwian mẹ si o. Ọ ni wa mu ẹzọ fua. I ghẹ ghi gui ke ẹbọ ne ọ vbe tie ne iye mwẹ na, wẹ ma tie ne iye mẹ. Umwẹmwẹ. Wẹ ma tie ne iye mwẹ. Wẹ ma tie ne iye mẹ a. This one be chocolate. This one. So now wẹ ma tie ne iye, ọ wa ni wa ẹgbẹ vbọ. Epa wẹ tie da wa vbe birthday yẹn for the last week. Yẹn na, mẹ na wẹ birthday ní April 25. Yẹn na wọ miẹn vbe June 26 or so. Epa, wẹ ne ọ wa post yẹn ne epa wa mu eyan ya vbe Facebook na. I na ba ka ru ọmwa ne ọ ma rẹn emwi ne ọ ta. Iye ọmọ, u ma rẹn emwi ne irẹn ta na. My mama, a vbe ta nẹ dọna wẹ ẹgbẹ vbọ. They forget. Wẹ ẹgbẹ vbọ, wa khian ru vbe next year, I post yẹn. Awa, awa, I post yẹn o. Ya ba wẹ. A ghe emwi ya ni ta si. I na mwẹ ọkpa ni ya ba wẹ. Uhunmwu wẹ na biẹ ye wa to gbe mwẹ. But I ma mwẹ ọkpa ni ya ba wẹ. Uhunmwu mwẹ khian lọ. Ke gold ne u viọ wa wu yọ. Emwi ya lu rre vbe agbọn, ọ khian ya sẹ. Except u viọ gold ni gu mwẹ, egbe ọkhọ wẹ. Except u wa viọ gold ni gu mwẹ, egbe wa ọkhọ wẹ. For years, ma he wẹ ma vbe ya do ọghe Facebook. No concern Enosa, concern agha Akepi. I cut your name away from my mouth. If you anywhere, me fear. I rhie eni wẹ ye unu mwẹ rre, I ta. I ma ghi sẹ eni wẹ dẹ vbe media. Ọnii na gberra vberriọ. I ma ghi rhie eni wẹ ba emwi ọkpa vbe media dẹ, I ma ghi sẹ eni wẹ dẹ. I run passing, I run away from you. Anything that concerns you, I guan yọ. I lẹ media na. I guan ye emwi ne ọ kan wẹ, ọnii na gberra. Oyi nọ. Uwẹ di must post wẹ o, epa must be epa. Ọvbokhan wẹ, wẹ ne ọ wa mu epishi yẹn yọ papara papara. She was commending me in that restaurant, and a lot of people was there. Ọ na wa oppress mwẹ. Mama, I can't type na wa we next year post wẹ. But ọ ghi ye na ọ gberra na, last week gha nọ, iya wẹ nene emwi, remembering nene emwi. No, never. Epa na wẹ ọ ma. Irẹn mu wẹ viọ picture gu mwẹ. Epa na wa gbele yọ mwẹ WhatsApp, epa na wa mu ye Facebook, ọ na gbẹnnẹ yọ, happy birthday, nene, nene. Na, okay, Eddie Murphy vbe mu wẹ yọ, Isọkọ mu wẹ. A gua ghi mẹ yẹn wa gualọ. Abi rhunmwuda ghe Enosa, vbe Melissa, ne ọ die party mẹ, ẹmwẹ na wẹ imẹ post irẹn, imẹ ma ni imẹ post irẹn nene ibẹghe na. Ọ kan mwẹ kan Enosa vbe rre Melissa, wa vbe ghe ọkpa o. Iran tama uwa ghe Melissa vbe rre Melissa vbe Enosa, ma vbe iran ma wa fuẹn vbe fun. Ma i tie egbe, I vbe send invitation khian na vbe send gie iran. That was then. Mẹ ma i vbe tie iran dẹ emwa ne uwẹ ta na. Iran wa ya comment iran ne iran la party ni. Mẹ ma na post iran na wẹ, my sister, do it fast. Do it. Iran eva ma na vbe rre, ọnii ma wẹ ne I kuẹ gba, ọnii ma wẹ ne I kuẹ ye gon. We argue, epa ghe ne ọvbokhan wẹ wa ta, ọ wẹ iran na ya invite ghe Enosa. Okhuo rọ wa rre owa ọdọ. Ọ wẹ iran na ya invite rre Melissa na, and so fucking what? I mwẹ right ne I ya invite emwa vbe party mwẹ. Epa, ọvbokhan wẹ ma wa ye egbe na. Ọ ya invite ne Tony, ọ ya invite Enosa, epa wẹ wa rre mama vbe guan na wẹ. Ẹhẹn, vbe ọ ghi sunu, epa na wẹ ẹhẹn. Yo Osazẹ, rhunmwuda ghe Tony gbe ma nẹ na wẹ. Te uwẹ vbe ta, wẹ vbe deba ẹre. Yes. Ọ suẹn nẹ, epa o, epa o. Ọvbokhan wẹ lela ghe Tony guan, ọ lela ghe nẹ, ọ suẹn nẹ, ọ na ka wa suẹn aro vbiẹ mwẹ. Ena wo guan gbe iye uwẹ a. Abi wa bi iye uwẹ wa. Ọkpẹnu ke yu nya nya nya. Uzua, I slapped her. Then ne wa mu etọ ghẹ na mu fua ye uhunmwu rre. Ọ guan gbe uwẹ a. Uwẹ zua. Wẹ na gbele egbe wa vbe restaurant na. Ẹ na te guọgọri, ọ ghe small star. Epa na ya wọlọ, epa na ya viọ ibi iran mwẹ wẹ. Yo Osazẹ, ọtẹn uwẹ ne ọ diọn wa do agbẹn ikọbẹkọ na wẹ. Wẹ rre emwa na si vbe tama mwẹ, vbe dictate mẹ, vbe u vbe deba ẹre wẹ, te I must post ẹre. Wẹ rre emwa na si, uwa deba khuo na si, si a si, unu gbalọ ẹre ru emwi si, you are joining this woman. Na wẹ irẹn mwẹ emwi ne I ra gu wẹ, vbe ọ sunu yi, epa was really joining that woman. Ọ na gha viọ ibi iran mwẹ. From there, I said, I'm not going to eat anything. I na do kpaegbe. Gelegele, ma gele rhie evbare, I na mudia iba the restaurant. Emwa na lade. Emwa na ma wẹ iran na subọ yọ. Ne ọ ti gbele egbe wa, ọ rhie nene Jenny. Ẹ na gba khe iran vbe evba. Ọ i de epa na da obọ yi, epa wẹ khian ru. Imọto iran la, ẹ la imọto ni, imọto ni ọ la rre. E train ọ la rre, let her take train to Germany. Ẹ la imọto, epa wẹ imẹ mwẹ right. Imọto irẹn nọ. Ọ ma rọ wẹ la ọnii. Ano. Ọmọ conversation kọ gu ọmwa rre la. Hey, hello. Evba nọ wẹ, nọkpa, nọkpa, ọ la imọto irẹn, iran ya drop ẹre, ẹdẹ ne ọ na vbe avbe imọto, ọ vbe ye imọto na, that was then. But vbene ẹzọ rrọọ na, let everybody go with peace. Let peace reign. No, let peace reign. Erha Osazẹ wẹ ma na gie peace reign, that mean, ima ya khian gbele egbe ua vbe imọto na. Then ọ na wẹ iye part time imọto ni iran la o. Umwẹ voice na, uwẹ tie ẹbọ ne erha imẹ vbe iye imẹ nẹ. Uwa la imọto da fi mẹ. Ọni ma kọfọ. Then we were really dragging. I was even thinking that people will record us and bring it on media before I came with birthday. 2 weeks to my 40th birthday gha nọ. I was even thinking wẹ emwa ni miẹn ima with that fight, with that war. You know, we are with my video, do mu ye media. I was expecting it on media. So, evba rre epa na rhie ẹgberra mwẹ. Mẹ na khian le side na, I gbe ua vbe na. Ah, wa la imoto ni, ọmwa wa la. Mẹ na wa lele epa khian. Epa na ghi obọ fẹ, epa na, okay, wẹ la rre, wẹ la imoto, wẹ la rre ne u khian. Na, ẹ da mwẹ obọ yi, u ka da obọ yi ne si gbe rrie khian, u kọ. I was really dragging with epa. So ma na kpa, ma na rrie eke ma na de gold, MTN na, ọ na wẹ irẹn khẹ ma vbe evba. Rẹn driver de irẹn khẹ ma, eke ma na tule mu khian, iran wa bele nẹ te na wa vbe go fẹ. Come on, get out. Wẹ MTN daba wẹ ne ọ na guẹ gu. Wa gbe o. Come on, get out. Ke mẹ na wa guan, ke mẹ wa mudia yi, mẹ na wa fia ọfua, mẹ wa guan, imẹ te de phone yi, mẹ ro vbe ni wa guan, I na wa, mẹ ma vbe te ya concentrate yeke. I na wa ya do, wa rhie ubi yọ ọmwa otua, I na wa sa otu, I na wa va ẹdin nọ kpu. I na wa fi etọ, I na wa fi ukpo ne train station iran la, ne Belgium ya to, ah, ugbe mọ bi bastard, igbọ ma wa, I na wa guan, I na wa, ah, biẹ ye uwa ugbe mọ bi. I na wa, ya ọlọ wa degree. I na wa yọ ẹkhian, yọ ẹkhian na ta na, epa ya gualọ rẹ MTN. Eke ne imẹ mudia yi ọvbe ọ na do fi mẹ emwi. I na wa drag, I na wa gbe ua, I na wa guọguọ ẹgi ne otọ. When she take knack me, she come just throw away all those bag wey she carry. Bag wey she say she go buy goat for somebody o. She throw away the bag for ground. Where my own bag? My own bag. Cross bag, I na mu gold mwẹ na ru wẹ, e phone si mwẹ vbe eva na ru wẹ. Then a new phone, this phone that I'm using to do video now, this cover phone wey dey ring so, Samsung, ọ na wa fiẹ fua fiẹ kpo fua. Irẹn ghọghọ ghe, avbe oyi ne ọ rre Belgium ma vbe mu ẹn, iran na wa do phone rre, iran na wa rhie phone vbe otọ, iran na wa vbe mu ẹkpo ba ẹre. Ẹo, iran na rhie phone, ẹkpo ni ọkpa irẹn ghi miẹn, because ẹkpo e gold emwa rrọọ, ma ya koko ya dẹle the gold. Ẹghẹ ne iran ya fi obọ ye ẹkpo, e phone irẹn o, e phone irẹn o, na la, a ka wa sẹ igbu ẹ, I ma rhie wẹ phone. A ghi ghe mwẹ, e phone rrọọ, a tu ẹkpo mwẹ sotọ, e phone rrọọ. The other lady, epa tu ẹkpo na, epa, u khian ti fi obọ lele uwu egbe iran, iran na rhie phone lẹ. Ẹyẹn ma rhie phone o, ẹyẹn ye ọmọmọ do wẹ na, wẹ ne imẹ gbe ne imẹ do fi obọ ye uwọ, uwẹ ne imẹ wẹ mu lele ka lele udo. Ne na zi obọ yi, mẹ na fi obọ ye uwọ, mẹ a dẹgbe rhie obọ na mu kọ wa la, a fi obọ na fua. Ọ wẹ epa obẹghe emwi ne ọ ta na, obi mẹ na dekan wẹ a kha ra na, e sweat ne ọ ra khuẹ uwẹ na la mẹ obọ. Obi mẹ na, a khian wa condemn obọ ọkpa na. Epa obẹghe emwi ne ọvbokhan wẹ te, yes! Wẹ ne ọ mu wẹ lele ka lele udo, ne I do fi obọ ye wa kha ra. Na do mwẹ ke ne u rhie phone wẹ, you bring it out. Now I didn't take your phone. U lele mwẹ gbe ne ọ na filo emwi ya kua, wẹ ọ ka do fi mwẹ emwi. Evba ne epa na gha gualọ, epa ma ghi miẹn phone. Epa na wa khian gu ya viọ mwẹ emwi eke ne ọ ye owa vbe filo ẹkpo filo e phone fua. Emwi ne ọ gha tama irẹn, ọ gha balọ irẹn na. Ọ vbene ọ ghi gbuẹ na na, ọ rhie ama yọ wẹ egbe, you love it. Even the gold wey I put for neck that day, she even cut am comot for my neck. The gold na dey your neck. Oh, you gbe na ma vbe agbọn. I na yo wẹ, save gold with the pendant. I na viọ, I na họ ẹko ẹkpo. Eyẹri, ọ na, I wa si lele ya ne ọ rhie mẹ egbe. I ghi gele gbe ekpa lu, lu, lu. I make sure wẹ wa miẹn face ẹre, ọ na khọ ọmwa vbe. Sọkẹn ne ọ ga. You think you can, after I release 5 AG, you think you can handle me? You think you can face me one on one? I wa condemn, I gbe ua ye otọ. Iran ye, wa bẹghe police Belgium rre, vbe iran park rre. Iran ghe vbene iran march wẹ, iran wẹ, wa wa gbinna vba. E girl na de ne ọ gbe egbe vbọ, ka obọ gbe gie obọ da. Wa gbinna ne egbe awọ, wa wa tie a rrie eke ne uwa gha rrie. Wa bẹghe iran ma separate, epa ọkpa gha separate. Iran condemn wẹ, u ma ma ne u ya ku. Ya nọ mwẹ, ya nẹ mwẹ nẹ, go to Wire Road. Ya gie school ni yo, school ya ni yo. Go to a school ni ere yo vbe Sapele Road. Ah? Tie Jennifer Nice. Wẹ ye ti fi mẹ ni. Ogun ọgbu wẹ. U think wẹ rudi? Forget how I take look. Forget the dressing. U think wẹ wa ti wa fi mẹ ni? U go scot free. Ya isun wẹ vbe egbe ke sa gie ma na ladian vbe isẹ wẹ. Bẹghe ne I ya gbuẹ, de Eddie Murphy. Ya gbuẹ vbe ẹdẹrriọ. I think a band wa regret ẹ nana. Wẹ te iran wa sẹ wa. Akọn wẹ te wẹ ne I wa viọ yin. Ne I viọ akọn wẹ va yin. Uzuọ. Uwa mwẹ mwẹ. Ubiri. U ma ma ne u ya ku. Ẹghẹ mẹ vbene I ya guan vbe meeting, ọ vbene u do ya rrie evbare emwa na. Wẹ ma gu wẹ guan, mẹ ọ tie wẹ ne ọ do a guọghọ iran. Ẹghẹ mẹ vberriọ ni mama, iye Melissa. Ẹghẹ mẹ vberriọ, ẹn. Vbene I ya gbuẹ. So, wa dẹgbe ye dance, vbene u dance on intelligent na, wẹ ọ la mwẹ owa do viẹ gold, ẹn? Anywhere ne I na miẹn wẹ nọ, ẹn? Anyway, wa lẹ, wa wa bẹghe shadow mwẹ hide. Anywhere you see my back, make sure you find corner corner hide for this country. Ya make sure ugbẹnvbe ne I ya ye ya khan wẹ. Iwe wẹ ma na kpe sa gele police rẹ tie mwẹ sọkẹn. Iwe wẹ ma na kpe sa gele tie mwẹ sọkẹn. Ogun ọ gbu wẹ. I wa mudia, wa tie ẹbọ mẹ tie nuẹn. Eke ọ wo ivba mwẹ, eh? Be like say they never tell you my story. Ya ma gu ira itoge vbene ne ya deri ya ta, but aggressive mwẹ na, e anger mwẹ na rre, I ma mwa ne ọ wu. You are a bastard. You see why I take maltreat you? You were even crying. A kẹ la moto, eke na mu moto yi. Sọkẹn, Sọkẹn, jọmọmọ, jọmọmọ, wẹ mọ ẹgọ ọmọ do wẹ ne kherhe, mọ ẹgọ, u na wa gbe mwẹ vbenian na. Sọkẹn, u na wa titobọ vbenian na, kpakpa, gbum, gbum. U mwẹ mwẹ uzuọ. Uzuọ. Emwa ne ọ ta wẹ iran gbinna. Forget I take look o. Ọ sẹ gbigbọn na nẹ, e police wa vbe Germany na, iran, except iran si gbe, iran na ti mu obọ yan nọ mwẹ. Uzu, ya dọmwa yi nẹ, uwu wa wu ẹ, uzuọ. Mẹ ọ gie ẹsẹ, mẹ ọ kusẹ, I ka wa mudia, u do fi mwẹ emwi. Uzuọ, u te wẹ vbene u fi mwẹ emwi ne I fi wẹ werriegbe. Wẹ vbene I ya gbuẹ. This what I'm saying now is inside rain. That rain dey really fall, no be small rain. If you see rain, rain dey make you, you run comot for inside rain, come give me slap. Boy, for my face. Anywhere I dey phone yi. I na mu ẹkpo cross ẹ. I na dey phone na. Oh boy. I na wẹ dọ nọ gbe mọ bi. Ye Melissa. Ah. I na dey gbe wa rhie phone mwẹ ye ẹkpo. U gbe mọ bi. Ulu hẹ. Ulu hẹ. I na wa rhie tọghẹ. I na wa bọ mwẹ fua. Ukpo le train la. Ma bẹ tu wẹ ya ye yan yan vbe ẹdẹrọ. Ọghọ mwẹ ne u fi ye yin, ma bẹ net na rọ. Ma mẹ vbe rhọkpa ye toto wẹ ya na yan. U na so vbe na mọmọ. Na kpolo wẹ, e face wẹ, I condemn, e bleach face wẹ ni, I make sure ye kpa dun uzuọ. Uwẹ ke lu cream, ma ka wẹ, mi a la wẹ ba ma wẹ ti mi a de cream ya wu. Wa gbe o. I give her 50 50 kobo box for face. I punch her in face for her. Now she come house come steal. Thief. U bẹghe e voice mẹ elo. U ma gha ọmwa ne ọ khọ ẹkhin. For you to even listen to my voice, my big voice. Suppose no, ugbe, ah. Ọmwa vbe na, okpia na te lare iran do ya hin okhuo. Uzuọ. Umẹmẹ, wa pirua vbene u pirua na. Wẹ wa wẹ think wẹ emwa, iwu mẹ ti gbe imẹ ke school rre, ẹghẹ mẹ na rre school. I fought for people. That is what my father was beating me for. Igbe, wa gbe ọmwa ne ọ rre class mwẹ. I na rẹn, I a mudia ghẹ wẹ after closing. I will make sure I beat you. Next time you will not touch that person. If that person is my friend, when you beat that person, I will go and wait you outside. Because of you, I can do it. I will not go to class and receive any lecture. Rhunmwuda wẹ a rhie ba ẹre, a na gha ma ẹre la wẹ school, rhunmwuda I a gbuẹ fo. Uzu, ma, iran ma tama wẹ vbene I ye. A biẹ na na te wọn do rẹ ya kua because it's not a good thing. Emwi na ọ na sẹ ni ọmwa. Ogun ọ gbe uwia. Uwia ghi mẹ. Ọmwa ni ku jẹ ghi, ọmwa ne ọ like happiness, ne ọ like ogiẹ ghi. For you to receive this voice, ma e voice na ghẹ, e voice ne ọ wegbe nọ ghẹ, a gha fi mwẹ emwi ye, ẹfo ye evba, uzuọ. Epa wa nọ rọ gbe oyiya o, ovbi oyi, oyi agbọn jẹ emwi, oyi ne ọ gha ra vbe ẹkpẹn ne iran gualọ. A wẹ rọba ne iran gha gualọ vbe ẹkpẹn. This is one of the thieves that the Benin people was looking for, that was stealing everywhere in the ẹkpẹn, in the Kewa Road. Oyi egbe ya. Egbe mwẹ wa na wa la do ra. Mẹ ọ vi wa ladian vbe Dutchland na. Mẹ ọ vi wa ladian. Wa ti kike iye ọtiẹn winna nẹ, ikpe ta ọfo nẹ, oguguru. Ọtiọnrẹn election wa wọ na win. This thing that I'm saying now, I'm saying about my gold, my property that you came to my house to come and steal. Any property when wa do do view. Ita, when a part tell me say our brother is doing election, that I should hold on for now. Ni I can't fight election here. I really hold on. I did do one video. I ma ladian na, vbene I ladian na. I really calm down. I na mudia ne iran wẹ a politics iran nẹ. So the politics is finished. You said I should not ask of my gold. That I should not say about my gold. That Frank Omozuo nọ la luhe. No, who are no more, ẹri ye yo wa. No, we dede no so. Oh, wait, Epa is capable to buy me 20. Who told you that? That is capable to buy me 20. Ẹghẹ ne epa na yan ọgọ na de emwi ne imẹ, vbene ovbi ẹre ghi khin wẹ na, uwẹ ne ọ ya feel ighẹ ekua. Vbene I na mwẹ, a la mwẹ owa do viẹ gold, uwẹ ni sọkẹn ghẹ nọ. Ma bẹghe uwẹ, umẹ wan, ọmọ zuọ uhin. Ọmọ zuọ uhin, ma bẹghe emwi ne u ta, a wẹ ke na rẹn ni ghe, ẹ ni la ghe. Ọmọ zuọ gele ghe. U ta ẹmwata vbe social media. Lies na you take dey fight people for social media. Sister, I saw a princess. Na Melissa come carry my gold. Melissa bring a gang. E dey friend one Arab man for this country. They say they dey give people house. If they collect people money, they no dey give the house. Epa really fought for them on social media. Cry say, ah, if they give people house, oh, make they call us, see the number there. They was really calling Epa. Epa go dey direct, they go dey give this woman. This woman go say, before you go the house, look that house. You are going to pay her 950 euro. Ọni emwi ne ọ gha collect vbe obọ a ghi khuo. Ọ i collect ghi iran nẹ, ivbi ẹre ọ rhie appointment nẹ wẹ, wa de wa do. Eni a wa to wa kẹkẹ, wa ma. Anyway, iran ma wan te gbe owa na. Return igho. Oh, wait, for you coming with her, looking at that house, if you say you don't like that house, your money is for buy. No more refundable, no more giving that money back. Wa rẹn vbene ọ ya behave. Egbe ọmwa vberriọ, wẹ, one person, two person, three person, four person, five person, eya solo. Okere de iran ma na do a gbe ima vbe pa vbe social media. Wa miẹn emwi ya ru a blogger ru video. Okay, you owe somebody money. That person called you. It was last year that you did this something. I was not even there. I was not aware. That person bring the case to Epa early this year, before Epa went to, let's say, July. July. That person bring the case to Epa. Ah, Epa, oh, we have been fighting this battle for more than 1 year, 6 months. We have been fighting this battle. Baba, iran na tama irẹn wẹ, wọ khian ti gbinna ne irẹn. Baba la wo wo. E Melissa, ọ na wa ye wa rẹn. Iye 2,500 euro nẹ. Ne ọ ya gu irẹn de gold rre. E kitchen na wa ye, I khian vbe le evbare vbene a le evbare na. Vbene a wa le evbare na. I khian wa vbe le evbare vbene a wa le evbare na. Epa called me. I was with my mother's call that very day. Iye mwẹ wa vbe adanmwẹ. Epa was even telling me, hey, Ije, ya wẹ kẹsi iye Melissa rre. Should I call Epa? Ọ tama wẹ ne I wa ta. He prayed of my mom. Even my mom even talk inside sef. Now, in case of una daddy la wo. Ẹ gha guan yọ, ẹ wẹ ọkpa presenter nọ social media. Iran mwẹ ne case vbenian na, wẹ ne iran mu gie presenter vbe, ọ guan yọ. Wa do a mu ẹmwẹ Melissa na ladian, ọ do a fi ghe tu unu a ye social media ya oppress ye. Ewo brother mwẹ. Mwẹ tie brother mwẹ ladian. Ọ do a ghe tu unu a ye social media on the thing na, do ya oppress ye. So therefore, I ma like egbe vberriọ, wọn gu yọ, wẹ epa mu ẹmwẹ irẹn gie, gu epa wa tie, epa i mu ẹmwẹ irẹn ladian, wẹ okhuo na ta. So I ma ghi gualọ ẹzọ, wẹ ne okhuo na rẹn wahala ghe a rrie odọ. Wẹ ne ọ rẹn wahala ghe a rrie odọ, epa na wẹ okay, vbene ọmwa ni ghi mu case na, I gie irẹn na. I ma na ghi do tae, I ma na ghi do tae, ẹtọ khian fi ghe maybe Melissa vbe bribe irẹn vbe iyeke. I ma na tẹ na wẹ, Osazẹ, ẹ mwẹ okhuo na ya khian gha ta. Wẹ te irẹn ma mu iye Melissa, a vbe mu case gie mẹ vbe a tama irẹn wẹ ne na ẹ o. Na wẹ iran wa nọ ẹ o, ọ rhie igho ọmwa ni rre o. Ọ rhie igho ni rre o. Eya, ita de yẹn ni ghẹ de ma big brother mi na. Na. You know big brother in London, my brother Kasala. Yeah, what's new? Ọ tie mwẹ wẹ mọ ya. Tie mwẹ, tie mwẹ, tie mwẹ. Ọ ka tie wẹ obọ dọ. Ọ tie mwẹ vbe edian. I ma de ro wẹ. Then, hello, hold on for now. Let me. I wanted to take number. I've already take the number. So, erha ima miẹn sẹ, I ya gbọnmwẹ ne I rhie oghe. Ba vbene ọkpa ni rhie ẹre. Ọ wa ghe mwẹ ghe mwẹ, wẹ vbe a kpasẹ epa ẹre, wẹ vbe a bu imẹ rre, vbe a kpasẹ ọdafẹn wa ẹre yu owa, vbe a bu mwẹ rre, sẹ ibiẹka ni iran nẹ. Mẹ gbe life ni ẹre ni mẹ do a lele irẹn ni, but I don't live that kind of a life. Owa ọdọ ye. Okpia ya mu mwẹ ke owa rre, I họn bo lele for 20 something years ma ke rrọọ na. I gu ẹre rrọọ. I gu ẹre rrọọ, ọ vbe ye owa na, vbene ọ vbe ya rre, ike ne ọ sẹ mwẹ, ike mọ, evba na na do vba mwẹ. Gbe udu aro ne ọ ma ru eni nuisance ya ne uwẹ ru ẹvbo. Mẹ te a live a dirty life, wayward life ne u live. Wayward life ne uwẹ live khian. Mẹ te live ẹre with uwẹ. Hello, epa dọmọ. Dọmọ baba. Dọmọ. Epa, u jere ẹdẹrẹ ọnii, wa ghi guan, a na wẹ ne a ya rẹrẹ ma nọ ẹn. Since iye Melissa mu call ọghẹ, ọ ye vbe uwẹ drop nẹ vbe ẹdẹrriọ. Ma ya gha rre kọke mọsi. Mẹ gha rre call baba, just uwẹ kpa ye la ẹre nẹ. A na wẹ ne a lo arẹrẹ nẹ, ke na jo, ọ wẹ ne a lo arẹrẹ nẹ. Papa gha lo arẹrẹ nẹ, epa ke sẹ owa, ọ do viọ ye emwa. Ọ ye te ne ọ fi arẹrẹ vbene oke ne ọ die Nigeria, ne ọ de ticket nọ. Uwẹ gba kpa, ẹdẹrẹ ne uwẹ gha rre lẹ, but u na do kpa ye di la ẹre. Iye Melissa viọ ẹre, ọ ma na viọ ẹre ye unu khian ọre, sẹ a re. Vbene mẹ vbe lo arẹrẹ ne uwẹ viọ ẹre, wẹ ne ọ rre evba. Eh? Ọ ye unu khian ọre. Iye Melissa wa ye unu khian ọre ne wa rẹn wẹ ma wa ye unu khian ọre nẹ. Vbene iye wu na. Emwi na wẹ na tama. Vbene iye wu na nian. Wẹ ma rẹn. Wẹ na lo arẹrẹ ni nẹ. Iye tọ ke wu. Avbe viọ ladian, since u viọ ladian, wa ye unu khian ọre ne wa rẹn wẹ. Ma ye understand na, baba. Ma ya gbọn vbe service station. Wa ye unu khian ọre ne wa rẹn wẹ. A ye obọ gbe ẹ, egold ne uwẹ do viọ ọmwa na, ọ khian gbe uwẹ. Ọ na tie ẹre, irẹn na rre, even irẹn record Eddie Murphy, Eddie Murphy vbe record. Irẹn record ẹ. We online that very day. Eddie Murphy record am. Even the conversation, ọ gu Eddie Murphy sef. Record ẹ, what dey record? You understand me now? I mean, I know what you mean, me record. I might be one. He record well because why? Yeah. Because wa ni vbe agbọn na wa eso vbọ, kpa kpa ọ ma vbọ. But na bẹghe ne ọ wu wẹ ta, baba. Wẹ wẹ irẹn ma ra dẹ. Wẹ irẹn ma ra dẹ. Mẹ ma tie ẹmwẹ. Wẹ irẹn ma ra dẹ. Wa danmwehọ ọmọ zuọ, I kevbe dẹgbere, I zẹdẹ mu emwi mu yere na. Hey. Wẹ, shut up, shut up, ovbi ọha wẹ hin. Shut up. Wẹ ne ọ ma miẹn ebe wu, miẹn ebe gunu evba na wa be, a wa be ra nọ wu wa. Gunu ẹ. Gunu ẹ, gunu ẹ, gunu ẹ. Wẹ ọmwa. Wẹ ọmwa. First chance ka rhie nuẹn. Second chance ni ghi rhie nuẹn. U na viọ avbe emwa na do rinmwian mwẹ. But I rhie ọnii nuẹn. Third chance. Wa de, wa tie mwẹ. Ẹ tua tie mwẹ ne ogun do gbe family ẹ wa o. Ẹ tua tie mwẹ. I de nuẹn vbene uwẹ ba de nuẹn, vbene uwẹ ba de nodẹ. Ẹ tu wu bo wa Lagos. Wẹ a die Lagos. Wẹ a die. Wẹ a die Lagos. Do ha mu wẹ a die. Wẹ a die Lagos. From on the 12. From on the 12, a declare uwẹ ladian vbe ITV, a declare uwẹ, a barrister a declare uwẹ ladian. A mu ni wa mu a rrie airport, Lagos airport, Abuja airport. A viọ emwi uwa, wa ni wẹ presenter na, wa nọ bun vbọ, wa ni gha gha, wa ni ho wa rọrọ. A viọ picture uwa ye evba. Wa ya dia rrie uwa, rrie uwa gberra ifọkpa. A do tie ọmwa. Uwu oko, ọ wa na. E passport wa wa mu rre ni, a yan han uwa obọ. Because uwa rhie aniẹn do wa vbe ẹvbo ebo. Uwa rhie aniẹn do wa, ghẹ live video na ta na. Uwa rhie aniẹn do wa vbe ẹvbo ebo. Ide ne uwa. Ọni, wẹ ma bẹghe emwi ne ọ sunu na. Emwi ne imẹ dẹghe wa rhọkpa dẹghe. This same power, wẹ iran vbe ye Melissa ku. This same power vbe ye Melissa na ya guan vbe platform irẹn. They know them. Emwa ne ọ wẹ iran eva ku o. Iran eva suma ye ene gold wẹ. Iran do gie gold. Vbene ọ boli wa ta ni, ẹmwata wa nọ. Ọ sẹ na to ni ye Melissa nọ a do wa. Bunu ẹ, gba ka camera rọ. Bunu ẹ, wa bi ju wa gbọn. Ọgbọn na ghẹ. Bunu ẹ. Imẹ te ni ẹ wa dee. Nene mẹ te ne ukpẹ mẹ rẹn emwa. Wa sunu wa gbọn. De te I guẹ rrie Nigeria, wẹ I miẹn uhunmwu ya rre. A te wẹ na rẹn ruẹ. Hey, wẹ ne oyi, oyi vbe wẹ na dey contact the police. Ole, oyi were. Oyi were wẹ na dey contact the police. Na ya accuse wẹ, wẹ de ma na rhie ẹre ladian. Ne u ya kpọ ni. Na ya accuse wẹ de na suẹn, wẹ de ma na kpọ ni. U ma record mwẹ ne I gha guẹ guan. U ma record mwẹ. Ne u na tama mwẹ wẹ, ebo ghi rre ẹvbo na, wẹ de ma na kpọ ni. Wa sun, wa sẹ, a sa wa gbọn, a sa wẹ fi area. Wẹ ọ tama mwẹ wẹ ne I ru insurance yọ. Wẹ ọ tama mwẹ wẹ ne I ru insurance yọ, jagbọn jẹ iri. Wẹ ọ ta, u na ya tama ọmwa wẹ ne ọ sẹ ọ na gie oyi la evba. Imọto wẹ ma mwẹ ne ọ ya guọghọ ẹre. Wẹ ọ ya lele boyfriend wẹ gbinna vbe. Wẹ tua ye gold mẹ di imọto. Wẹ do dene ne imọto na ghe vbene uwa dọe. Do dọ ne uwẹ fi ẹre ẹvbo na, na ghe vbene uwa dọe. Ẹmwẹ ọmọ vbe gbe ọmwa ba mwẹ miẹn. I ma mwẹ miẹn ẹdẹ. Always sorry, my darling. Now, here, now, the person you are accusing, you apologize to the person. Now, everything will not quarrel again. To me, I'm talking my own opinion. If you don't see nothing wey dey move from this person now, you know, sorry, nothing more. Please, you know, yeah, this is not. All the men where Eddie Murphy, you know, they too dey carry mouth for mind long before you. It's not be like us, we don't get sense. Eddie Murphy not be like us o. Wey be say we carry one hand and the other and put on the one. Eddie Murphy, you know, it's okay. Or you problem Eddie Murphy, which is very bad. So they do not do lie. Uwẹ, ẹzọ evba ẹnọ ne uwẹ. Ẹzọ ra winna. Is it a breakfast to you? Uwẹ na like a problem. Uwẹ na like uwẹ a mu da fun wẹ a problem all the time. Uwẹ na wẹ da fun wẹ tu no to he. It's okay. Must you be doing all this thing all the time? And you live in Nigeria since then. Ọmọ wa carry gold. Ọmọ wa underground. You can see this and the underground. Ọmọ wa ọjọ́ rẹ pè náà. Ọmọ wa kọ àwọn underground. Èyí fún ma wọn. Lọ sí ọmọ náà tiẹ̀. Ọmọ náà kọ. Ọmọ náà kọ. I know you was also recording, gathering all this evidence together. You see? Now, before you know what is happening, now, tomorrow to this woman, also applaud you. That's the go for you. I know you ginger him. It's okay. Bye. Don't you know when you go? Ene bọ na wa ru wa na. Iyagbọn mwẹ ni rhie uwẹ vbene u dan na na lalo wẹ na wa zua vbe kun ya sotọ na. Vbene ọ ho ku wẹ abi okhuo baby mama abi baby abi dede na girl ne u ya mu. A wa la, a wa re, a wa viọ gold. Then u capable, ma ghi capable. Who give them that right? Who give them that audacity to come your house, carry gun come? And you don't know people wey come. Not only gold they carry. Even the Hollandis that he took from my room, he was begging for this thing before. This bag, I new buy am. This bag, I new buy am. Na April here, na I buy this bag. April nọ gberra na. I ke wẹ birthday ma tie 3 days to my the birthday ni wẹ dẹrọ. A na mu ẹkpo na gu mwẹ. Iran do du mu na. Okay, a wa la vbene party iye Kevin ye, a wa viọ emwi ya, emwi ya ne ọ ghi mwẹ. Egodi ọkpa eva, emwi ne ọ rre evba, even the bunch of key of the case of the gold wey dem carry, the bunch of key dey with me for his house. A wa mu iye Kevin, wa ladian. Uwẹ rhunmwuda order for me wẹ irẹn capable. Frank Victor, wa ho ni ye mwẹ na khian ọghuẹ, e family wẹ ya regret vbe owa. E family wẹ A to Z, e ya regret ẹre. Emwi ne uwẹ gu ladian vbe live video, e ya regret ẹre. Wa gie mu mwẹ, wa gie mu mwẹ. Owẹ ra ni, ima na, echema uwa ni, ya di moto ẹre. Vbene I ya guan na, wa gie mu mwẹ gberra nọ na. Echema uwa ni, ọ Izagagbo. Vbene a ya viọ ẹvbo la evba, a di mo, ọ i tama vbene wẹ, owu uwa na hin, I wẹ ne iran suẹn guọghọ. Ivbi ẹvbo uwẹ miẹn ya guọghọ uwẹ ni. Do wẹ ne I wẹ, ya wẹ ma wẹ. Ma, I gha wẹ ma wẹ ne vbe Ẹdo. Vbene uwẹ wẹ gbe sẹ, I want to come to Benin. Wẹ, ẹ ma gualọ. Imi ẹ i tama uwẹ na wẹ, wa gbẹn zẹ yan family uwẹ vbe Ẹdo. Uwẹ iran le vbe ẹvbo ebo na. Ẹ ya iran mu ẹbọ gbe uwẹ, avbe etuẹn ni mwẹ story. Ẹ wẹ ẹbọ bi zuọ iran ye. Ẹbọ, epa mu otọ nọ, I de nuẹn vbene uwẹ va de vbe. Wẹ mẹ hẹ izẹ yan na, before ke deal with iye mẹ Elisha. Vbene I ya sẹ do, vbe a suẹ otọ nẹ hin nẹ. Okay, these same people called you now. These same people called you now. Iran wẹ iran ku. I de nuẹn. Ọ na do rhie conversation wẹ rre. Ọ ma i gie uwẹ wẹ a, wa eva na ku. Ọ ghi dẹgbe do si ku uwa rre, ọ na do rhie conversation rre, ọ na wẹ kpẹre, gie emwi ni record, gie emwi ni guan rẹn, power na vbe do guan. De uwẹ na gele ọmọ mẹ wan gele tie egbe wẹ re. De uwẹ na gele ọmọ mẹ wan wa eva ku, wa eva na wa do tie mẹ, wa na vbe do send the conversation na, de uwa viọ ego dọghẹ. Joke and pass, ọna rẹn vbe saga, wa viọ emwi ọghẹ gie ẹbọ rrọọ. Uwa ya rhie emwi ẹbọ, ma na ni wẹ media na, a talọ, da na vbe dobọ tie ẹbọ, ekẹ na talọ vba nọ. But ọnọna, ẹ wa rhie osisi bu ovbi a rrie owa. Because ọ rhie expect vbe unu wẹ. When you are telling now, when you hear from my husband conversation, when he is a capable, iran mu ẹn, di iran ghi mu iran dọlọ Edo State yi. Iran mu ẹn, iran do ya ru emwi ọvbehe a. Ẹ te iran mu ẹn, iran do gu ọba dọlọ Edo yi. Ẹ te mu e governor wẹ ne iran do gu uwa ya dọlọ Edo ni yi. Ẹ ne Obaseki ma ẹ te ru, ne APC vbe wẹ, wa sun uwu vbe agbọn. Wa ho uwa. Wa sun uwu vbe agbọn. Uwa Eddie Murphy ta wẹ is capable to buy, is capable to do this. When Eddie Murphy ya de gold na, 2007 to sẹgẹ na, eyi ẹre na kpa 2024 na, ọkpẹ ma ye kena na hiẹn gold. Eyi ẹre na kpa ma travel yo. Last year, igbava ma gha khian. Vbe ya igbava ni, ne ka yo ma mu dan na na gbinna. Second one, igho na fi mẹ, I wa pay dues vbe ne pay emwi ya. Ne ọ kẹpa na wẹ, ẹdẹdẹ rriọ, wa ya dẹ e gold, mu buy gold. Ẹ na ya dẹ gold, I na mu buy gold. Okhuo na di mẹ, wa do du e gold mu wa. Ọ do du e gold mu wa. Wẹ do a support iran wẹ, I am accusing a friend. Ọmwa ne ọ la emwa na nọ. And e picture iran ọkpa ye evba. E picture na viọ khian sẹ eight. People that knows my room, people that knows my parlor, the people that knows my kitchen, the people that eat in this house and quench. E picture ma ni viọ ayan. Ọmwa vbe agbọn na, ne imẹ ya wan dee, a na accuse ọmwa. Vbene imẹ wa ye na na, vbene I wa ru owa na. A ru ọkpa wa do accuse mwẹ sọkọn wa wẹ na. I vbe viẹ, I vbe wẹ emwi. Ẹ wa mu ẹbọ, I mu ladian vbe social media. Ẹ i ọkpa. Ẹ i ọkpa na mu ẹbọ. Emwi na na do mu ba mwẹ na. I ọkpa, I eva, I vbe ekpa ẹre, a vbe ta sẹ kene I ye, I na vbe gu iran vbe suma yọ. Ẹbọ. Frank Victor. Ugbe mwẹ. E Frank wa tie egbe, wẹ ọ khian de gold ni ni mẹ. Mudia. Vbe a arrest avbe tuẹn nẹ. Ọni mudia. Wẹ ọ khian do de gold ni ya fẹ. Vbene gold ni sẹ, etun khian dọ ni mẹ vbe do. Allah, ya e, I rhie obọ ye unu na ta. Ọmwa ne uwẹ ghe ọ gu egbe number one o, number two, ovbi iyuẹ o, wẹ ne iran do challenge vbe a side nẹ. Ma o, ya wa vbe a rre do vbe video ni wẹ, Frank Victor, ya arrest avbe tuẹn. I rre Zagagbo, iran de gold ni. Deko vbene I ya ta na, enọ kha ya sunu. Agbakomiza, vbene I ya ta na, enọ ya sunu. Mo kha sọ uwa, I'm ready for you. Let me tell you guys. Uwa, uwa ka je Ọmwa na accuse ọmwa. Mo eba, ọ je na ya Wa na nọ ghi ima na. To make sure Wa rhie agbọn ni rhie nọ ghi ima na. Ọmwa na do accuse uwa. Ye odẹ ne ọ ma kẹkẹ, and emwi ni wa ẹghẹ uwa ma ruẹ. And ọmwa na ta wẹ emwi na, rẹn miẹn obọ wẹ vbọ. What's the next thing for you to do? Ukpọ ya mu ẹbọ, ẹbọ ya si oseghe ne egbe ọmwa. Ẹbọ ya sẹ okpemwi ne ọmwa ma ru yọ igbere. Ẹbọ ọ khaekhae ne ọmwa. Ẹbọ na ya zẹ enu uwẹ ma agbọn. I ma rẹn ọkpa vbọ, emwa na ba mwẹ re. Since Eddie Murphy went to Nigeria, it was on the 29th of last month of September. Eddie Murphy na do rre the 29th of last month. 29th of last of September. 29th of August. 29th of August. Around 28th of August. Eddie Murphy na kpa 29th of August, Ariowa. Ọ na dẹgbe vbe rhie ẹvbo ebo 29th of September. Ọ na sẹ owa vbe 30th of September. That was early this Monday of this week. Week na ni ma ye na, Monday of it already. Eddie Murphy called, meanwhile, Eddie Murphy called this woman first. This woman called Skimmy yan. Ọ na ni zẹgẹdẹ na viẹ bẹlẹ. Yẹn ma wẹ, Skimmy na i tama wẹ, wẹ ya mu ẹbọ. A na do a suẹn eni emwa. I like ya suẹn eni emwa ọba lọ hẹn. But they are aware of all these things that we are saying. Skimmy na tama wẹ, emwi ne u khian wa ru, ya mu ẹbọ, eke ne uwẹ rẹn ẹbọ, isẹ wẹ ke sọmọ sẹ Eddie Murphy. Okhuo na ma sọmọ. Eddie Murphy went home. Ma na do wẹ ke na yo. A wẹ ne ọ ko ya idiẹ. Since ọ rhie ẹmwẹ ọnrẹn, iran vbe ọ gba vbe ku vbe fo. Lare, wẹ ne ọ gbẹn yọ na, ọ dia ẹse, ọ dia ẹse, do wẹ wegbe, kene iyuẹ ye vbe do tama mwẹ. Na wa bi iyuẹ vbe agbọn. Do wẹ wegbe, wẹ ladian nian wẹ, Eddie Murphy, ekene iye mwẹ ye, ne ogun do gbe iyuẹ vbe do. Na wa bi iyuẹ wa. Wẹ tama mwẹ nian wẹ ghe ekene iyuẹ ye. Wẹ ne ọ wa gbẹn yọ na. Uwẹ ọ zuẹ hin, ọ zuẹ hin, ọ zuẹ ni ẹvbo a wa ni. Ma ọ vbe uyinmwẹ ọ zuọ ye uwa. Uyinmwẹ ọ zuọ ni, ne uwẹ wi mẹ hin ni, ẹ mẹ ya wa ẹre. Ẹ Ọba Palace, mẹ a sẹ uwa sẹ evba, ne uwa gele rẹn wẹ, ọ zuọ sẹ Ọba Palace nẹ ma. Ẹdẹ ne iran gha rrie Ọba Palace ni, ne Deko na rre evba, ne Akpakomiza na rre evba, I gha rrie Igọbazowa. I was in Igọbazowa doing something better for my people. But vbene ọ ghi ye na, ya ru emwi ọ zuọ ni ye uwa o. Ma ọ zuọ, ọmwa khian vbe ru emwi ọ zuọ. Ọ rhia na rhia ni, ọ ni a tie ọ zuọ. Ala owa, mo sisi la owa. Wa wẹ ne wa keep quiet. Rhunmwuda wẹ tọ social media. Ọ i te gbinna ne ẹvbo. Ọ ma i te gbinna ne ọghẹ. Ọ ma i te wọ ọghẹ. Ẹvbo na ghi sọ na. Ọ gbinna ne ẹvbo. Ọ ma i te gbinna ye ọghẹ. Wa dee, mẹ a rre do ya ya wẹ live video vbe Ring Road. Ma I gha ghọghọ khian, wẹ do tie mẹ wẹ epa, do ru mwẹ emwi nian, u ma guan vbe ẹvbo ebo. Na do wa bera wa bi iyuẹ, na do kpolo iyuẹ lele otọ. Esogia ya gbe iyuẹ, ẹre ya gbe iyuẹ ọre o. Ne uwa sunu uwa agbọn, ne ọlọghọmwa la uwa egbe. Wa ne ọ zuọ ne ọ gbẹnnẹ a bad comment ye wẹ, Eddie, Eddie. I rre do, wẹ mẹ so ma ta ye ẹdẹrriọ, Eddie a ti la, na, na, na. Eddie a ti la do a, Eddie a ti la do a. Mẹ gha rre ovbi Obaseki vbe rre do. Vbe ọ miẹn ru mwẹ re? Ẹ tọ wẹ, gie iran gualọ ne iran mu mwẹ. Abiọma rẹn, mẹ werriegbe rre do, swearing in, I rre do, wẹ do di mẹ yi. But it's from Victor, a family wẹ ya. Ya rest ya. Uwa ghe best. A family kẹ, iye Kevin. Ọ wa ta le ya. Iye Kevin. Iye Kevin ma na wẹ ne ọ gu wẹ guan. Emwa ne ọ la wa do viẹ ni. A family ya, e no do kasen, e no do kasen de, okay, wẹ wẹ wọ. A family wa ya fẹ iye Kevin. Wa ko tama ọzuọ ne u mu khian ni, wẹ ne ọ ye obọ eva gu nuẹn. Ghẹ vberriọ. Irẹn nian ru. Ọ wẹ ọmwa ne ọ mwẹ ẹtin, ẹ ta lọ gbe, ẹtin wa gue mwẹ. This time around, ẹtin gue mwẹ. Ko ẹvbo ebo, ko dẹ. Date mẹ gha rre owa, ne iran rrie emwa. Iran vbe la owa. Iran la owa. Iran lele. Iran yu usan fua vbe ọwẹ epa rre owa, wa gia werriegbe. Okhuo na ne uwẹ ghi mẹ accuse na. This woman can lie, man, na ne 2 o'clock, mama vbe nọ ya la owa ẹ. Wa fian wa. Okhuo na na tẹ ẹmwẹ na. Mama vbe nọ ya la owa ẹ. Adam, o customer vbe dẹrẹ wẹ. Ye, epa ẹmọ mu Facebook wẹ, baba ẹmọ mu ẹ, iwa ya ẹmọ nu kẹkan, I ma ke nọ la, ẹ na forgive you ẹ. Uwẹ na gbe do wo emwi ọzuọ vbe, emwi ọzuọ ne u werriegbe wẹ. E i werriegbe i forgive uwa rria na vbe rria vbe, but ne uwẹ i ru na, ovbi ijuẹ ni nọ khian emwi nọ rre store ni, ọ khian jẹ gold na. Iran kpolo iran ya lele otọ. Uwẹ iran do a tu wẹ. Wa ghe ne Eddie Murphy wo, ọ tọ live government no. Wa zẹ so vbe live video. Eh? Live video wẹ na mwẹ unu vba. But live video ni, a vbe rhie lawyer vbe Italy vba. Because ọmwa ne ọ mwẹ ẹtin, ọ mwẹ ẹtin vbe ya. A vbe rhie lawyer, ọ gu a khọn vbe Italy vba. E picture dẹko ya nu emu ladian, ẹghẹ na hẹn ya nọ wẹ. Vbe a i werriegbe rre. E picture dẹko ya nu emu ladian, evba ni hẹn na nọ wẹ. A gha rhie lawyer vbe, vbene ima ya so Albert, erriọ a ya so wẹ. Albert nọ rrọọ, ọ gha sun uwu asọn, sun uwu avan. Wẹ, ne ovbi ọkhan kherhe na, u miẹn Italy, Italy na yanghan yọ, ne Germany yanghan yọ ma obọ. Do miẹn ebe ne a ma rẹn, but wa miẹn ebe, wa miẹn ebe, owa ọnrẹn ya dia. Owa ọnrẹn ni ọnrẹn ya dia because wa gbe ya la Nigeria. Wẹ vbe ghi mu face nẹ 16 good years. Ẹ ma ya rhulẹ do. Do wẹ ya wu ya wu. 16 good years. Ẹ ma ya sanitize do. Because avbe ma ya ni gbele ọmwa wa viẹ ya bọ lo, lele otọ. Wẹ, oghian ọba wa rriọ na, oghian ọba wa rriọ vbe ọ khin. Wẹ a, ẹ ko wu bo wa yi. Okhuo ni nọ wẹ, ne ọ winna fian otọ nuẹn, irẹn ma na teta ma na ma rẹn otọ ne ọ fian nuẹn vbe eko ni. Ẹdẹdẹ, mẹ a ya khama ruẹ, a vbe gualọ ghẹ, ne ọ winna tie ye, wa tie ye. Iyego. Iyego. Iyego ne ọ winna fian otọ nuẹn, ẹdẹdẹ ne ọ ya ta, vbe irẹn ya, wẹ ọ yọn mu uwa nẹ. Because vbene uwa ya constitute nuisance, vbene uwa ya rhie abaro vbe ẹvbo ebo na. Isọkẹn, ọ lele ni, Isọkẹn, de emwi a ye wẹ, wa gbe o, wa, e gold ne wa rre video na na mu yọ na. It's almost 4,000 euro. Four something. E case ẹke ya, ọ viọ ẹre. Wẹ nu emwi ne ọ la ye owa na rre. Ogun ọgbuẹ Frank Victor. Ogun ọgberra gbe iyua. Ogun ọgberra ye idia. Efẹko erha sun ughu vbe idia. Ogun ọgberra ye idia. Wẹ nu emwi ne ọ la ye owa na rre. Ogun ọgberra gbe iyua vbe agbọn. Ẹ zagagbo mu erha yi. Abi ẹ zagagbo, ọ wa nọ nọ, owa ne ọ ma sokhian mwẹ nọ, ne unu mu erha yi vba, ọ wẹ na mwẹ unu live video. Werriegbe ya vu erha, ya vu erha yi vba rre, wọn ka guan ẹdẹrẹ. Ọmwa na na guan rẹ. For 2 years. These same people that quarrel for 2 years, they come to your platform. Ọ ma ghi rhie ma wẹ, iran do gold na. Iran viẹ gold na. A viẹ picture. Ovbi mwẹ ghẹ. Wẹ picture ma nọ jua. E picture, wẹ picture ma nọ jua. Wa che to ovbi mwẹ na yi. Ovbi mwẹ ghẹ, Osagiaye, vbe ọvbokhan Avio Arrieva. E picture. Ya sẹ gbe ivie ẹre, ọ nọ vbe lẹ ọna nẹ. E picture ẹjo, a ma mu ẹ, a ma mu ya, a ma mu ya ni. A ma mu ya, they were, all of them were innocent. Ọmwa na mu e power vbe iye Melissa. Ẹ yan mu. A de, iye Melissa mẹ ka wa accuse. Okay. For the first time. Yesterday, Epa was online. Can't you see the way that woman was using phone to disturb Epa on no number? He was even putting Epa voice message. Epa na real life, very real life. Ọ na mu ẹda e video Epa. Ọ ti ma, ọmọ, wa ma danmwẹ ọnọdẹ. Te iran gele la emwa. Wa ma danmwẹ emwi ne ọ ya behave nodẹ. Emwi ne ọ gha ru nodẹ, ọ ma strange ma wa. La wa kẹ vbe odọ. Wa kẹ vbe odọ. Wa bẹghe ẹmwata, wa ta ẹmwata. Una wẹ na dunu se Frank, eh? German police, iran nọ wẹ wọ ye ọwọ Italy. So iran mwẹ ne iran, iran mwẹ ne iran, ọ kẹdẹ wẹ a gu ẹzọ ni, e Nigeria na mudia khẹ iran. Ma win nẹ. Easy. Ne ọ wa vbe gba ọghọ si ọe, ọ si ọe ke do wu. Easy na ọ wẹ ya rọ botọ vbe social media. A tẹ bọ ni zi. E Frank ne ọ gbe ọna, ne ọ ghuyu uwu iye Kevin. Ọ lalu ọ ghuyu uwu iye Kevin. Usun ghuyu uwu iye Kevin. Uwa gbe ọmwa agbọn. Dọna tie ẹbọ ne ọmwa vbe ọ ma kan, ọ ma kan. Ẹ o, ọ bẹghe ẹmwata. I wa ya ta. Okay. Because ọ ghe Easy is an innocent. Vbe ọ ghe ẹmwata ima do ta vbe social media na. Ọ ghe emwa ne ọ gele la owa mwa, ọ gu irẹn guan na. But he's covering it. Ọ ma gbọna, e video na cover. Ẹ o, ọ cover ẹ. E video na cover ẹ. Ọ do a cover nian. Cover na gho yi. Frank, wẹ lọ okhuo ni ne uwẹ kpe fẹsẹ, uwu ne u gba ẹre ye ghan, ọ ye ghan ba. Vbe ọ ye ghan ba vbe ẹvbo na, te uwẹ gele guan. Frank, video na cover nian, do cover nian vbe Nigeria. Ọmwa ne ọ mwẹ ẹtin ghe a dee, ọmwa ne ọ mwẹ ẹtin o ghe a dee. Do gbinna vbe Nigeria ma ọ, do gbinna iran nian. Wẹ live video ne uwa ta na. Vbene uwẹ ta ẹsẹ, Deko will not win. Deko will not win. Deko will not win. How about you? Deko will not win. Nọkpa wẹ, reanimation. Deko will not win. Who is that the number two in Edo State? Edo citizen. Who is not the number two? Denko. Honorable Dennis Idahosa. Social media president is number two in Edo State. Mọ Denko. Ya ta, ekenu riri mu arie. Ya mu anywhere in the world. Mọ Denko. Ma vbe ye bọ gbe wẹ mwẹ na. Wọn rọkpa mu mọ Denko. Wa vbe rhie phone tie ẹre. Wẹ ma bẹ yọ tota wẹ, shut up your mouth. Uwa offend ẹre. Ọkhọ ne ọ yan owa wa, that is not his business. Ọtiẹn nọ diọn nọ. Ya tama ẹn. Tati Akpakomiza, wẹ ghe emwi ne I ta, Akpakomiza wẹ, ọtiẹn second in command nọ. Ọkhọ ne ọ yan owa, ọ ma kan rẹn, because emwi ne uwa ru ẹre, ọ khian vbe yan owa ba. Wẹ tie